William Shakespeare, Macbeth. Osoby: Duncan, król szkocki, Malcolm, Donald Bain, jego synowie, Macbeth, Banquo, wodzowie, Macduff, Lennox, Rosse, Mentel, Angus, Katniss, panowie szkoccy, Flens, syn Banka, Siward, hrabia northumberlandzki, dowódca wojsk angielskich, młody Siward, jego syn, Seyton, oficer pod rozkazami Macbetha, lekarz angielski, lekarz szkocki, sierżant, odźwierny, starzec, Lady Macbeth, Lady Macduff, dama w usługach Lady Macduff, Hekate i trzy czarownice, lordowie, panowie, dowódcy wojsk, żołnierze, zbójcy, słudzy i gońcy, duch Banka i wiele innych zjawisk. Rzecz dzieje się przy końcu czwartego aktu w Anglii przez wszystkie inne w Szkocji w zamku Macbetha. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Otwarte pole. Gromy i łyski. Wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Kiedyż znowu jest nasz zbór wśród błyskawic, gromu, chmur? Druga czarownica. Kiedyż koniec znajdzie swój szalejący, wrzący bój? Trzecia czarownica. Przed zachodem to się stanie. Pierwsza czarownica. A gdzie miejsce na spotkanie? Druga czarownica. Na wrzosisku nasza meta. Trzecia czarownica. Mamy spotkać tam Macbetha. Pierwsza czarownica. Bury kocie, ja mnie głucha. Druga czarownica. W bagnie woła mnie ropucha. Wszystkie. Szpetność upiększa, piękność szpeci. Pośród mgły lećmy i zamieci. Wychodzą. Scena druga. Obóz pod Forres. Wrzawa wojenna za sceną. Wchodzą Duncan, Malcolm, Donald Bain, Lennox i świta. Spotykają rannego sierżanta. Duncan. Cóż to za człowiek skrwawiony? On, sądząc z jego wyglądu, będzie mógł najświeższy skreślić stan buntu. Malcolm. To sierżant, co dobrym i mężnym, będąc żołnierzem, zapobiegł pojmaniu memu. Witaj, dzielny druhu. Powiedz królowi, jaki był los bitwy w chwili, gdyś pole opuścił. Sierżant. Wątpliwy, jak los znużonych dwóch pływaków, którzy spleceni z sobą starają się całą wysilić sztukę. Okrutny MacDonald, wart będąc tego, by być buntownikiem, albowiem w nim się zaroiło mnóstwo wszelakich łotrostw natury, otrzymał od wysp zachodnich posiłki, tłum kernów i galoglasów, przytem i fortuna uśmiechająca się jego przeklętej waśni, snać była dziewką buntownika. Lecz wszystko na nic, gdyż Macbeth waleczny, na miano to zasłużył, potrafił gardzący fortuną swoim błyskawicznym mieczem, który się dymił posoką straceńców, torować sobie drogę, aż się przedarł kochanek męstwa. Do oczu szui, nie ścisnął mu ręki i nie rzekł prędzej, bądź mi zdrów, dopóki nie rozciął łotra od czaszki do szczęki i głowy jego nie zatknął na blankach. Duncan, waleczny krewniak, szlachcic to prawdziwy. Sierżant, jak stąd, skąd słońce pierwsze rzuca błyski, zerwą się naraz pioruny i burze, druzgocąc statki, tak z źródła, z którego zdało się dla nas wypływać zbawienie, wzbiła się klęska. Zważaj, królu szkocki, zważaj, zaledwie słuszność zbrojna w męstwo zmusiła kernów szybkonogich własnym zaufać piętom, kiedy pan norweski, próbując szczęścia, ją łyskliwą bronią i umocniony świeżymi posiłki walczyć na nowo. Duncan, czy to nie stworzyło naszych dowódców Macbetha i Banka? Sierżant, owszem, jak wróble orłów, lwa zające. Chcąc mówić prawdę, muszę rzec, że niby działa podwójnym nabite ładunkiem, tak oni z dwakroć podwójną uderzyli mocą. Na tego wroga, czy myślą się kąpać w ranach dymiących krwią i jeszcze jedną stwarzać Golgotę, tego ja powiedzieć już nie wydołam. Słabnę, o pomoc krzyczą moje blizny. Duncan. Zdobią cię one tak, jak twoje słowa, jedne i drugie smakują zaszczytem. Idźcie, sprowadźcie mu lekarzy. Sierżant w towarzystwie dwóch innych żołnierzy wychodzi. Któż to nadchodzi tutaj? Malcolm. Zacny hrabia Rosse. Lennox. Jakiż to pośpiech widać w jego oczach. Ten człowiek wygląda, który zdałoby się o nadzwyczajnych chce pomówić sprawach. Wchodzi Rosse. Rosse. Boże, zbaw króla. Duncan. Skądże, zacny hrabio?
Rosse, Sfajf, wielki królu, gdzie sztandar Norwegów urąga niebu, a szeregi nasze owiewa chłodem. Sam Norweg straszliwie licznym zastępem, mający pomoc nikczemnego zdrajcy Tana Kawdoru, walkę wszczą okrutną. Wtem oblubieniec Bellony w bojowych wyskoczył próbach, stanął przeciw niemu, z równą mu siłą. I miecz z buntowniczym zmierzywszy mieczem i ramię z ramieniem, przełamał hardy jego umysł, słowem, zwycięstwo przy nas. Duncan, o szczęście ty wielkie. Rosse, norweski Sveno prosi o układy, lecz my nie chcemy zgodzić się na pogrzeb jego żołnierzy, pokąd nam nie złoży w skarbcu na wyspie świętego Kolumba 10 000 talarów. Duncan, nie będzie moich serdecznych zdradzał interesów ów Tan Kawdoru. Idź natychmiastową śmierć mu obwieścić, a zaś jego mianem odznacz Macbetha. On dzisiaj jest panem. Rosse, spełnię to, panie. Duncan, co tamten stracił, to Macbeth dostanie. Wszyscy wychodzą. Scena trzecia. Wrzosisko. Grzmoty, wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Gdzieś to bywała, siostro. Druga czarownica. Biłam świnie. Trzecia czarownica. A ty gdzie, siostro? Pierwsza czarownica. Żeglarza jednego żona kasztanów miała pełno. I gryzie, i gryzie, i gryzie. I mnie daj, tak ją proszę. Precz, wiedźmo, precz ode mnie, wrzasnęło tłuste babsko. Małżonek jej na tygrze popłynął do Aleppo. Zanim ja, w sicie skulona, popłynę jak szczur bez ogona. Dam ja mu, dam mu, o dam. Druga czarownica. Mój wiatr tu masz. Pierwsza czarownica. O grzeczność znasz. Trzecia czarownica. I moim służę. Pierwsza czarownica. Wszystkie wichry mam i burze, wszystkie porty, gdzie szaleją, wszystkie kąty z mgłą zawieją. Ze żeglarskich znam ja map. Suszyć będą go jak siano. Sen ni wieczór, ani rano nie zawiśnie mu u powiek. Jak wyklęty będzie człowiek, 9 x 7 nocy będzie kwękał, wiąd w mej mocy. Choć nie zginie jego łódź, ty ją, burzo moja, wódź. Patrz, co mam tu. Druga czarownica. Pokaż, pokaż. Pierwsza czarownica. Widzisz, palec mam sternika. Rozbiła go burza dzika. Odgłos bębnów. Trzecia czarownica. Bęben, bęben, hu, Macbeth idzie tu. Wszystkie. Siostry, wiedźmy, dawać dłonie, my co krajem lądy tonie, tu dokoła, tu dokoła. 3 x ku mnie, 3 x k sobie, jeszcze 3 x 9 zrobię. Już się przerwał czarów krąg. Wchodzą Macbeth i Banquo, żołnierze w pewnej odległości. Macbeth, tak ponurego dnia, tak pięknego, nigdym nie widział dotąd. Banquo, jak daleko liczy się jeszcze do Forez? A cóż to za zwiędłe widma w takim dziwnym stroju? Nie wyglądają na mieszkańców ziemi, chociaż są na niej. Czyście żywe? Można przemawiać do was? Znać mnie rozumiecie, bo wszystkie chudy przykładacie palec do warg zapadłych. Zda się, że jesteście białogłowami, przecież brody wasze nie pozwalają mi na tłumaczenie i żeście niemi naprawdę. Macbeth, przemówcie, jeśli możecie, kimże wy jesteście? Pierwsza czarownica. Cześć ci, Macbethie, cześć, tanie Glamisu. Druga czarownica. Cześć ci, Macbethie, cześć, tanie Kawdoru. Trzecia czarownica. Cześć ci, Macbethie, co zostać masz królem. Banquo. Dlaczegoś, panie, tak osłupiał? Zdajesz lękać się rzeczy, które brzmią tak pięknie? W imieniu prawdy, czyście upiorami, czy rzeczywiście tem, czym snadź jesteście z powierzchowności? Cnego mego drucha pozdrowiłyście obszernym tytułem i zapowiedzią mających go spotkać świetnych dostojeństw, królewskich nadziei. Nic nie mówicie zaś do mnie. Jeżeli możecie wglądnąć w siejbę dni i wiecie, które z ziarn zejdzie, które nie, przemówcie także i do mnie, który ani prosi o wasze względy, ani się obawia niełaski waszej. Pierwsza czarownica, cześć ci. Druga czarownica, cześć ci. Trzecia czarownica, cześć ci. Pierwsza czarownica. Mniej od Macbetha wielki, przecież większy. Druga czarownica. Nie tak szczęśliwy, a jednak szczęśliwszy. Trzecia czarownica. Nie będąc królem, królów płodzić będziesz. Więc cześć wam obu, Macbethie i Banquo. Pierwsza czarownica. Macbethie, Banquo, cześć wam obu razem.
Macbeth. Ciemne mówczynie, powiedzcie mi więcej, przez śmierć Synela jam Tanem Glamisu. Wiem to, lecz skądże i Tanem Kawdoru? Wszak Tan Kawdoru żyje, Tan szczęśliwy, a zostać królem mniej leży w granicach wiary, niżeli Kawdoru być Tanem. Powiedzcież, że mi czemu zawdzięczacie tę tak niezwykłą wiadomość, lub po co zatrzymujecie krok nasz w tym pustkowiu takim proroczym pozdrowieniem? Mówcie, proszę was. Banko. Ziemia wydaje tak samo bańki jak woda i one są niemi, lecz gdzież zniknęły? Macbeth. W powietrzu. Pozory ciała od razu tak się roztopiły. Jak dech na wietrze. Czemuż nie zostały? Banko. Czy to naprawdę było coś takiego, o czym mówimy? Albo czy też może nie zażyliśmy cykuty wiążącej rozum? Macbeth. Te dzieci mają być królami. Banko. Ty masz być królem. Macbeth. I Tanem Kawdoru. Czy tak to brzmiało? Banko. Taka była nuta i takie słowa, lecz któż się tu zbliża? Wchodzą Rosse i Angus. Rosse. Król nasz, Macbecie, z radością wysłuchał wieści o twoim sukcesie. Gdy czytał, jak narażałeś w walce z buntownikiem własną osobę, dziw i chęć uwielbień spierały w nim się o to, co zatrzymać, a co ma tobie ustąpić. I umilkł z dziwu, albowiem przeglądając resztę tego samego dnia, zobaczył ciebie, jak rozbijałeś norweskie szeregi, bez strachu przed tym czegoś sam dokonał, przed straszliwymi obrazami śmierci, jak grad tak gęsto sypały się wieści jedna za drugą, a każda dla ciebie niosła pochwały za obronę państwa i rozlewała ją przed nim. Angus. Przysłani jesteśmy po to, by ci złożyć dzięki imieniem króla naszego i pana, by cię przed jego sprowadzić oblicze, a nie ażeby ci płacić. Rosse. W zadatku większych zaszczytów kazał cię powitać Tanem Kawdoru. Bądź więc pozdrowiony, najdostojniejszy Tanie, w tej godności. Ona jest twoją. Banko na stronie. Czart więc mówi prawdę. Macbeth. Wszak Tan Kawdoru żyje, więc dlaczego w cudze stroicie mnie szaty? Angus. Dotychczas ten, co był Tanem, jeszcze żyw, a toli wyrok surowy ciąży mu na życiu, które ma stracić według swej zasługi. Czy z Norwegczykiem był w zmowie, czy skrytą wspierał pomocą przywódcę Rokoszu, czy z tem i tamtem pracował na zgubę swego kraju, nie wiem. Przecież zdrada główna wyznana i udowodniona, powaliła go. Macbeth na stronie. Glamis, Tan Kawdoru, przede mną jeszcze co największe. Do Rosse i Angusa. Dzięki za wasze trudy. Na stronie do banka. Nie masz ty nadziei, by twoje dzieci zostały królami, gdy te, co Tana Kawdoru zrobiły ze mnie, przyrzekły też niemniej i tobie? Banko, na stronie do Macbetha. Jeżeli temu zawierzysz, toś jeszcze i do korony zapalić się gotów. Będąc już Tanem Kawdoru, rzecz dziwna. Często, by zyskać nas na naszą zgubę, mówią nam prawdę narzędzia ciemności, jakimś uczciwym ujmują drobiazgiem, aby najgłębiej oszukać nas w skutkach. Głośno. Jedno słóweczko, proszę cię, kuzynie. Macbeth na stronie. Dwie wygłoszono prawdy, niby trafne, jakieś prologi podniosłego aktu monarszej sztuki. Głośno. Dzięki wam, panowie. Na stronie. Nadprzyrodzona ta zapowiedź szczęścia złą być nie może. Nie może być dobrą, jeżeli złą jest, dlaczegoż mi dała zadatek szczęścia, zacząwszy się prawdą. Zostałem Tanem Kawdoru. Jeżeli za się jest dobrą, czemuż mnie sprowadza do takich myśli, że straszny ich obraz zjeża mi włosy i każe męskiemu mojemu sercu rozsadzać mi żebra wbrew zwyczajowi natury. Istotny przestrach jest mniejszy od trwóg wyobraźni. Myśl ma, morderczą będąca jedynie w mojej fantazji, tak strasznie mem ludzkiem wstrząsa jestestwem, że wszystka ma władza dusi się w samym tylko przywidzeniu. Dla mnie nie ma niczego nad to, czego nie ma. Banko na stronie. Patrzcie na drucha, w jaki się pogrążył zachwyt. Macbeth na stronie. Jeżeli los chce mieć mnie królem, niechże mnie los ten bez mego przyczynka ukoronuje. Banko na stronie. Nowe dostojeństwa tak się z nim godzą, jak nie swoje szaty, które do ciała przystają przy dłuższym tylko noszeniu. Macbeth na stronie. Niech będzie, co będzie. Czas i w najgorszy dzień nie spocznie w pędzie. Banko. Czekamy, panie, na wolną twą chwilę. Macbeth. Wybaczcie, proszę. Mózg mój osowiały zajęły sprawy dawno zapomniane. Moi panowie zacni, wasze trudy zarejestruję tam, gdzie zwykłem co dzień przerzucać karty i czytać. A zatem idźmy do króla. Do banka.
Myśl o tym, co zaszło, chwili wolniejszej, jeżeli tymczasem będzie to można rozważyć, z otwartym pomów im sercem. Banko na stronie do Macbetha. Owszem, jak najchętniej. Macbeth na stronie do banka. Teraz dość na tym. Idźmy, przyjaciele. Wychodzą. Scena czwarta. Forres. Komnata w pałacu. Odgłos trąb. Wchodzą Duncan, Malcolm, Donald Bane, Lennox i Świta. Duncan. Czy wykonano wyrok na Kawdorze? Są ci z powrotem, którym to zlecono? Malcolm. Dotychczas jeszcze nie wrócili, władco, ale mówiłem z kimś, co był obecny przy jego śmierci i ten mi powiadał, że najotwarciej wyznał swoje zdrady, o przebaczenie prosił waszą miłość i żal okazał wielki. Z niczym w życiu tak mu nie było pięknie jak z tym właśnie żegnaniem życia. Umierał jak człowiek, co snać się dobrze ćwiczył w tem, jak konać, jak rzecz najdroższą rzucać, niby jakiś bezwartościowy drobiazg. Duncan. Nie ma na to żadnych sposobów, by odnaleźć w twarzy charakter duszy. Był to człowiek, w którym najzupełniejszą pokładałem ufność. Wchodzą Macbeth, Banco, Rosse i Angus. Najdostojniejszy kuzynie, dziś właśnie zaciężył na mnie grzech mej niewdzięczności. Tak się daleko posunąłeś naprzód, że i najszybsze skrzydło odwzajemnień zbyt jest powolne, iżby cię dosięgnąć. Wolałbym z mniejszą spotkać się zasługą, gdyż wówczas równy znalazłbym stosunek podzięk i nagród. Powiem li to jedno. Tyle się tobie należy ode mnie, że się na spłaty wysilam daremnie. Macbeth. Służba i wierność, którą jestem winien, sama dla siebie zapłatą, jeżeli bywa spełniana. Waszej wysokości rzeczą przejmować nasze obowiązki, a obowiązki te są twego tronu i twego państwa dziećmi i sługami, którzy spełniając tylko to, co winni, spełniają wszystko w obronie czci twojej i twej miłości. Duncan, witam cię w tym miejscu, jesteś mi drzewem, którem począł szczepić, włożę też pracę, aby się rozrosło. Szlachetny Banco, tyś nie mniej położył zasług, nie mniej też winno być wiadomym, żeś tak się sprawił. Pozwól, że się objąć i do mojego przycisnąć cię serca. Banco, jeśli wyrosnę, żniwo będzie twoje. Duncan, wezbrana moja radość, taka dumna z swej obfitości usiłuje w bolu schować się kroplach. Wiedźcie, moje syny, krewni, tanowie i wszyscy najbliższe posiadające miejsca, że pragniemy zdać dostojeństwo swe na najstarszego syna Malcolma, który będzie odtąd nosił nazwisko księcia Cumberlandu. Zasię ten zaszczyt dzisiaj mu nadany, bez towarzystwa zostać nie powinien. Znaki szlachectwa mają niby gwiazdy błyszczeć na wszystkich, którzy tego warci. Stąd do Inverness chciejcie mnie dla siebie zobowiązywać i nadal. Macbeth. O, ciężki byłby spoczynek, który by nie służył waszej miłości. Sam ja będę gońcem i uszy mojej małżonki ucieszę wieścią o twoim przybyciu. A zatem żegnam cię, panie. Duncan. Zacny mój Kawdorze. Macbeth na stronie. Książę Cumberland, oto jest zawada, którą od razu przekroczyć wypada, jeżeli nie mam się potknąć. Swój cały zgaście blask, gwiazdy, byście nie widziały rządz mych ponurych, tkwiących tak głęboko. Niechże na rękę nie patrzy me oko, lecz niech się staną rzeczy, które mogą, jeśli się staną, oko przejąć trwogą. Wychodzi. Duncan. Tak, drogi Banco, przedzielny to człowiek. Piać na cześć jego pochwały, to pokarm, to bankiet dla mnie. Podążajmy za nim, tam, gdzie nas jego wyprzedza troskliwość, by nas powitać. Krewniak to zaiste nieporównany. Odgłos trąb, wychodzą. Scena piąta. Inverness. Komnata w zamku Macbetha. Wchodzi Lady Macbeth, czytając list. Lady Macbeth. Spotkałem je w dniu mojego zwycięstwa. Spotkały mnie w dniu mojego zwycięstwa. Przekonałem się po najpewniejszych dowodach, że mają w sobie więcej niż wiedzę śmiertelnych. Kiedym pałał rządzą zadawania im dalszych pytań, zmieniły się w powietrze i znikły śród niego. Gdym stał osłupiały z podziwu, nadeszli posłowie od króla i powitali mnie tanem Kawdoru, którym to tytułem pozdrowiły mnie były poprzednio one siostry wiedźmy, słowami – witaj przyszły królu, odsyłając mnie ku dniom idącym. Uznałem za stosowne donieść ci o tym, najdroższa moja uczestniczko wielkości,
abyś przez nieświadomość, jaką zapowiedziana ci wielkość, nie utraciła należytego udziału w radości. Weź to sobie do serca i żegnaj. Tanem Glamisu jesteś i Kawdoru i będziesz tym, czym być masz według tego, jak przyrzeczonoć, ale ja się lękam twojej natury, za wiele w niej mleka, ludzkiej dobroci, ażeby najkrótszą wybierać drogę. Ty pragniesz być wielkim, nie brak ci żądzy, sławy, jeno nie masz niegodziwości, która jest niezbędną jej towarzyszką. Na oku wysokość, a świętobliwa co krok uniżoność. Nieprawo grać byś nie chciał, ale wygrać pragnąłbyś krzywo. Chciałbyś o Glamisie mieć to, co woła, winieneś tak działać, jeżeli pragniesz to posiąść, a czego dokonać lękasz się bardziej niż pragniesz, iżby nie było dokonanem. Spiesz się do mnie, ażebym mogła swego ducha przelać w twe uszy i następnie siłą swego języka wychłostać to wszystko, co cię odgradza od złotej korony, którą ci losy i nadprzyrodzona pomoc widocznie chcą ukoronować. Wchodzi sługa. Jakie masz wieści? Sługa. Król będzie tej nocy. Lady Macbeth. Chybaś oszalał, jeżeli to mówisz. Nie jest, że pan twój z nim? Gdyby tak było, byłby mnie przecież uwiadomił celem przygotowania. Sługa. Prawda, proszę łaski, pan nasz jest w drodze. Jeden z mych kamratów popędził naprzód i nieomal konał z braku oddechu, którego miał tyle, że mógł zaledwie spełnić swe poselstwo. Lady Macbeth. Niech się nim zajmą. Wielką wieść przynosi. Sługa wychodzi. Kruk nawet ochrypł, kracząc mi o onem złowróżbnym przyjściu Duncana w me ściany. Zbliżcie się, duchy, wy, co podsycacie myśli mordercze, ze płci mnie wyzujcie i wypełnijcie mnie od stóp do głowy najohydniejszym okrucieństwem. Zgęście krew mą i przystęp zamknijcie wyrzutom, by na wiedźmy skruszonej natury mem przedsięwzięciem nie zachwiały srogiem i nie zawarły pokoju pomiędzy niem a działaniem. Zbliżcie się do moich piersi kobiecych, wrzuć przemięcie mleko, wy sługi mordu, gdziekolwiek czyhacie w swych niewidzialnych postaciach na zgubę świata, choć nocy posępna i w piekła dym najczarniejszy się otul, by ostry nóż mój nie widział ran, które zadaje, ażeby niebo przez mroków zasłonę nie zaglądnęło i nie zawołało — stój, stój! Wchodzi Macbeth. O wielki Glamisie, dostojny tanie Kawdoru, według następnego wszechpozdrowienia większy od obydwóch. List twój mnie przeniósł poza to dziś marne, w tej chwili czuję przyszłość. Macbeth. Luba żono, Duncan tu zjedzie tej nocy. Lady Macbeth. A kiedy odjedzie od nas? Macbeth. Jutro, tak zamierza. Lady Macbeth. O, nigdy słońce nie ujrzy owego jutra. Oblicze twoje, o mój tanie, jest jako księga, gdzie człowiek może czytać przedziwne rzeczy. Chcesz li czas oszukać? Patrz okiem czasu. Noś uprzejmość w oczach, w ręku, na ustach i zawsze wyglądaj jak kwiat niewinny, ale niechże pod nim kuli się żmija. Ten, co tu przychodzi, musi być dobrze obsłużon, a pan mój niech moim myślom zostawi to wielkie zadanie nocy dzisiejszej, co wszystkim przyszłym dniom naszym i nocom ma całe nieuszczuplone dać władztwo i chwałę. Macbeth, pomówim o tem. Lady Macbeth, patrz jasno, mój drogi, zmieniać oblicze jest oznaką trwogi, resztę zdaj na mnie. Wychodzą. Scena szósta. Przed zamkiem Macbetha. Surmy, słudzy Macbetha rozstawieni z pochodniami, wchodzą Duncan, Malcolm, Banco, Lennox, Macduff, Rosse, Angus i świta. Duncan. Zamek ten w miłem położonym miejscu, powietrze lekkie i łagodne, samo mym delikatnie zaleca się zmysłom. Banco. A ten gość letni Jerzyk, co się gnieździ w murach świątynnych, wskazuje na miłą swoją lepiankę, że niebo ponętnym tchnie tu oddechem. Nie ma tutaj wnęku, pułapu, gzymsu, podpory, gdzie ptak ten nie przyczepiłby wiszącej kołyski dla swoich młodych, gdzie on się najchętniej mnoży i gości, tam bywa, widziałem powietrze wielce przyjemne. Wchodzi Lady Macbeth. Duncan. Patrzajcie, nasza czcigodna gospodyni, miłość pospieszająca za nami częstokroć jest dla nas trudem, myśmy przecież wdzięczni, jako że właśnie jest miłością. Przeto proszę tu panią, abyś nam raczyła za swe starania powiedzieć Bóg zapłać i podziękować za swój trud. Lady Macbeth. Wszelakie nasze usługi po dwakroć pod każdym spełniane względem, a potem w dwójnasób byłyby biedne i błahe,
jeżeli pójść by zechciały w zawody z głęboką i tak rozległą miarą tych zaszczytów, które nam dom nasz zlewa, wasz majestat. Za one dawne i za te ostatnie wszystkie godności, któreś skupił na nas, modlić się będziem za ciebie. Duncan, a gdzież jest hrabia Kawdoru? Myśmy mu na pięty następowali, chcieliśmy być jego kwatermistrzami, lecz on dobrze jedzie, a jego miłość bystra jak ostroga przywiodła w dom go przed nami. Szlachetna i piękna nasza gospodyni, twoim jesteśmy gościem w tę noc. Lady Macbeth, słudzy waszej królewskiej mości mają swoje sługi, siebie i wszystko, co jest ich, jedynie w najem, ażeby, jeżeli zapragnie wasza wysokość, zdać tobie rachunek i zwrócić własność twoją. Duncan, podaj rękę i do mojego prowadź gospodarza. Wielce kochamy go i będziemy nadal kierować łaski swe ku niemu. Pozwól, moja ty pani gospodyni. Wychodzą. Scena siódma. Izba w zamku Macbetha. Surmy i pochodnie. Wchodzi krajczy i kilku ze służby z półmiskami i inną zastawą. Potem wchodzi Macbeth. Macbeth, gdyby się miało stać, co stać się miało, byłoby dobrze, jeżeli by mogło stać się od razu. Gdyby mord wydołał omotać swoje następstwa, a razem z swoim spełnieniem złowić szczęście, gdyby to uderzenie było wszystkim w sobie i zakończeniem wszystkiego tu na tej doczesnej grobli, na mieliźnie chwili, życie bym przyszłe pominął, lecz zawsze czeka nas wyrok w tych razach. Dajemy krwawe nauki, a one pojęte rychło zwracają swe ostrza przeciwko nauczycielom. Kielich z zawartością przez nas zatrutą do naszych przykłada ust sprawiedliwość. Podwójna tu u nas trzyma go ufność, najsamszód wszak jestem jego krewniakiem i poddanym. Oba silne powody, by tego nie czynić, a dalej jako gospodarz winienem zamykać wrota przed jego mordercą, a nic sam brać się do noża. Poza tym Duncan swe rządy sprawiał tak łagodnie, tak nieskalany był w swoich obowiązkach, że jego cnoty będą niby grzmiące one języki aniołów, potężny głos potępienia wyrzucać przeciwko tym, co go tutaj sprzątnęli, a litość niby to nagie nowonarodzone dziecię lub jako ów cherub niebiański na niewidzialnych pędzący rumakach, będzie dosiadłszy burzy wiała wszystkim w oczy tym czarnym, tym ohydnym czynem, aż wicher osuszy wszelkie łzy, brak ostróg, które by bodły boki mej pokusy, mam tylko dumę, co sama się spina, aby stanąwszy dęba wpaść na drugich. Wchodzi Lady Macbeth. I cóż, co słychać? Lady Macbeth. Właśnie wstał od stołu. Dlaczego, mężu, wyszedłeś z izbicy? Macbeth. Pytał się o mnie? Lady Macbeth. Co, ty nie wiesz o tem? Macbeth. Nie postępujmy już dalej w tej sprawie. Dopiero co mnie obdarzył godnością, i ja u ludu wszelakiego złotą zyskałem sławę. Trzeba ją utrzymać w tym jej najświeższym blasku, a nie rzucać precz tak skwapliwie. Lady Macbeth. A zali pijana była nadzieja, którąś się przystroił? Spała li dotąd i teraz się budzi, aby zielona i pobladła z trwogi spoglądać na to, na co tak swobodnie patrzała przedtem? Odtąd i twą miłość ważę ja sobie według tego. Lęk masz, by takim samym być w czynie i harcie, jakim w pragnieniu swym byłeś. Chcesz posiąść to, co uznajesz za ozdobę życia, a życie tchórza w własnym wieść uznaniu i owo radbym poświęcasz owemu, ale się boję, jak ten kot z przysłowia. Macbeth, proszę cię, przestań, na wszystko się ważę, co godne męża, a kto by się ważyć chciał na coś więcej, ten nim nie jest. Lady Macbeth. Powiedz, jakaż to bestia kazała ci odkryć to przedsięwzięcie przede mną? Na on czas, kiedyś się ważył na to, byłeś mężem, a być czymś więcej ponad to, czym byłeś, znaczy tym mężem być o tyleż więcej. Ni czas, ni miejsce nie były potemu. Ty chciałeś stworzyć i jedno, i drugie. Teraz się one już same stworzyły i nastręczają ci się, a ty, mężu, chcesz je odstręczać? Dawałam ja piersi i wiem, jak słodko jest kochać niemowlę, które się karmi. Byłabym mu jednak pierś oderwała od bezzębnych ustek i roztrzaskała czaszkę, gdybym była tak poprzysięgła, jak tyś to uczynił. Macbeth. A jeśli byśmy chybili? Lady Macbeth. Chybili? Wyśrubuj męstwo swe do ostatniego gwintu, a wtedy nie chybim. Gdy Duncan zaśnie, do czego uciążliwa podróż dnia dzisiejszego gruntownie go wezwie, dwóch pokojowców jego tak uraczę winem korzennem, że pamięć ta straża naszego mózgu zmieni się im w parę, a zaś w alembik naczynie rozumu.
Gdy w śnie bydlęcym legną, jak pomarłe, te ich pijackie natury, to czegoż nie możemy wówczas ty i ja dokonać na niestrzeżonym Duncanie? I czego na jego służbę nie zwalić upitą, która odpowie za nasz mord potężny? Macbeth, rodźże mi same syny, gdyż twe męstwo nieustraszone powinno się składać na samych mężów. Nie będąż przypuszczać, jeżeli dwóch tych śpiących w jego izbie krwią pomarzemy i jeśli ich własnych zechcemy użyć sztyletów, że oni czyn ten spełnili? Lady Macbeth, a któż tu inaczej śmiałby przypuścić? Zwłaszcza gdy okażę ból i ogromne podniesienie lamenty nad jego śmiercią. Macbeth, jestem gotów. Wszystkie składniki ciała nagnę ja do tego strasznego czynu. Idźmy. Jasnym czołem drwimy ze świata. Fałsz oczu niech skrywa to, o czym dobrze wie dusza fałszywa. Wychodzą. Akt drugi. Scena pierwsza. Inverness. Dziedziniec zamku Macbetha. Wchodzi Banco i Flens. Przed nimi sługa z pochodnią. Banco. Jak późno w noc jest, mój chłopcze. Flens. Księżyc już zaszedł, zegarem nie słyszał. Banco. Księżyc zachodzi o 12:00. Flens. Myślę, że jest już później. Banco. Weź mój miecz, tam w niebie po gospodarsku się rządzą. Zgasili wszystkie swe światła. Weź i to, na oczach mus snu mi cięży, jak ołów, a przecie zasnąć bym nie chciał. Litościwe moce, kiełzajcie we mnie te myśli przeklęte, którym otwiera drogę przyrodzenie w czasie naszego spoczynku. Daj miecz mój, kto to? Wchodzi Macbeth i sługa z pochodnią. Macbeth, przyjaciel. Banco, jeszcze nie śpisz, panie? Król jest już w łóżku, niezwykle wesołym był dziś humorze. Hojne podarunki posłał twej służbie, tym zaś diamentem kazał pozdrowić panie twą małżonkę jako przemiłą gospodynię. Spoczą zadowolony bezmiernie. Macbeth, chęć nasza, jako że była nieprzygotowana, stała się sługą braku. W innym razie ruszałaby się swobodnie. Banco, udało wszystko się dobrze. Ostatniej tej nocy śniłem o owych siostrach czarownicach. Co do was, panie, to wam ujawniły poniekąd prawdę. Macbeth, nie myślałem o nich, lecz jeśli da się poprosić godzinkę na swe usługi, to będzie jej można zużyć na kilka słów w tej właśnie sprawie. Skoro mi czasu użyczysz? Banco, wybieraj, jak ci się widzi. Macbeth, jeśli ze mną zawrzesz zgodę, jeżeli to się stanie, z twoim to będzie honorem. Banco, bylem go nie stracił, starając się go pomnożyć. Swobodny bylem zachował serce oraz wierność niepokalaną, to rady twe przyjmę. Macbeth, tymczasem życzę dobrej nocy. Banco, dzięki i tobie, panie, życzę jej nawzajem. Banco i Flens wychodzą. Macbeth, idź poproś panią, aby zadzwoniła, skoro mój trunek będzie gotów, potem możesz do łóżka. Sługa wychodzi. Sztylet to, co widzę tutaj przed sobą, rękojeścią k mojej zwrócone dłoni? Chodź, niechaj cię ujmę. Ja nie mam ciebie, a wciąż na cię patrzę. Czyś ty złowróżbne widziadło dostępne nie dla dotyku, a tylko dla oczu? Jesteś sztyletem tylko wyobraźni, tworem ułudnym, który się wyłania z mózgu żartego gorączką. A przecież ja ciebie widzę w kształtach tak wyraźnych, jak sztylet, który od teraz wyciągam. Tyś mi przodkował w drodze, którą szedłem. Użyć też miałem takiego narzędzia. Albo błaznami są te oczy moje przy innych zmysłach, lub są więcej warte, niżeli tamte. Ciągle widzę ciebie, a na twej klindze i twej rękojeści widzę krwi krople, których tam nie było. Nie ma nic z tego. To krwawy jest zamysł, który w ten sposób jawi się mym oczom. Teraz na jednej połowinie świata zamarła, zda się natura. Przesłonę snu szarpie zmora straszliwa. O, teraz święcą ofiary czarodziejskie moce bladej Hekacie. Teraz mord upiorny, spłoszon przez swego czatownika, wilka, którego wycie jest dań hasłem, zdąża posuwistymi tarkwiniusza kroki k swemu celowi, czając się jak widmo. O, ty, spokojna ziemio, niewzruszona w swoich posadach, nie słuchaj, jakimi spieszą drogami me stopy, inaczej nawet kamienie zdradzą, dokąd idę, i światu grozę odejmą straszliwą, która mu dzisiaj przystoi. Ja tutaj tak się odgrażam, a on jeszcze zdrowy. Żar czynów chłodzi miałowymi słowy. Odgłos dzwonka. Idę, już dzwonek mnie wzywa. Duncanie,
Nie słysz go, nie słysz, gdyż cię to dzwonienie wzywa do nieba albo w piekieł cienie. Wychodzi. Scena druga. Tamże. Wchodzi Lady Macbeth. Lady Macbeth. Co ich upiło, to mnie ośmieliło. Co ich zgasiło, mnie dodało ognia. Cóż to jest? Cicho. To puszczyk zahuczał, dzwonnik złowróżbny, który przeraźliwe wyrzuca z siebie dobranoc. On jest tam. Drzwi są otwarte, pijane pachołki szydzą chrapaniem swego obowiązku. Taką im dałam polewkę, że o nich śmierdzi natura, toczą spór, czy mają żyć, czy też umrzeć. Macbeth za sceną. Kto tu? Cóż to, hola? Lady Macbeth. Biada, obawiam się, że się zbudzili i wszystko na nic. Nie czyn tak nas gubi, a tylko zamiar. Cicho. To sztylety przygotowałam, nie mógł ich nie znaleźć. O, gdyby nie to, że tak był podobny we śnie do ojca mojego, ja sama byłabym tego dokonała. Mąż mój. Wraca Macbeth. Macbeth, czyn ten spełniłem. Czy słyszałaś hałas? Lady Macbeth. Słyszałam tylko puchanie puchacza i poświerk świerszcza. Czyś może co mówił? Macbeth, kiedy? Lady Macbeth, tej chwili. Macbeth, kiedym schodził na dół? Lady Macbeth, tak. Macbeth, cicho, w drugim kto leży pokoju? Lady Macbeth, Donald Bane. Macbeth przygląda się swym rękom. Smutny to widok. Lady Macbeth, błazeński pomysł tak mówić, smutny widok. Macbeth, jeden przez sen się zaśmiał, zaś drugi mordercy krzyknął, że wzajem zbudzili się obaj. Jam stał i słuchał, lecz oni zmówiwszy pacierz pokładli się znowu. Lady Macbeth, a zatem leżą w pokoju oba razem. Macbeth, jeden zawołał, Boże zmiłuj się nad nami, a drugi amen. Jakby mnie widzieli z tymi rękami oprawcy, jak stoję i nadsłuchuję ich trwogi. Nie mogłem powiedzieć amen, wówczas kiedy oni mówili, Boże zmiłuj się nad nami. Lady Macbeth, nie zastanawiaj się nad tym tak bardzo. Macbeth, ale dlaczego mnie mógł wyrzec amen? Potrzebowałem wielce zmiłowania, a w gardle amen utknęło. Lady Macbeth, nie trzeba na taki sposób w takich grzebać sprawach, bo można przytem oszaleć. Macbeth, słyszałem, tak mi się zdało, głos wywołujący, nie ma snu więcej, Macbeth sen zabija. O sen niewinny, sen rozplątujący zwikłaną przędzę trosk, jest skonem życia, każdorazowych dni. Sen, kąpiel znojnej pracy i balsam dla dusz udręczonych, wielkiej natury drugi bieg, nauczcie życia naczelny karmiciel. Lady Macbeth, co mówisz? Macbeth, nie ma snu więcej. Tak w całym domu sen zabił Glamis i dlatego Kawdor nie zaśnie już nigdy. Już nigdy nie zaśnie Macbeth. Lady Macbeth. I któż to tak wołał, dostojny tanie, osłabiasz szlachetną moc swego ducha, majacząc o rzeczach tak chorobliwie. Idź, weź trochę wody i to świadectwo wstrętne z rąk swych obmyj. Po coś tu z sobą przyniósł te sztylety? Tam jest ich miejsce, odnieś je i pomasz krwią śpiące sługi. Macbeth. Nie pójdę już więcej, z przestrachem myślę o tem, co mu czynił. Popatrzeć na to jeszcze raz, ja nie mam odwagi w sobie. Lady Macbeth, kaleko na duchu, daj mi sztylety. Śpiący i umarli są jak obrazy, tylko oczy dzieci malowanego lękają się diabła. Jeżeli z niego cieknie krew, ubarwię twarze pachołków, gdyż oni się muszą wydać winnymi. Wychodzi, stukanie z zewnątrz. Macbeth, skąd to kołatanie? Cóż to się dzieje ze mną, że przeraża mnie lada hałas? Cóż to są za ręce? Ha, wydzierają mi oczy. Czyż wielkie morze Neptuna zdoła zmyć posokę? Czyż wielkie morze Neptuna zdoła zmyć posokę przyległą do rąk mych? Nie, to ręka moja zajuszyłaby mnogie oceany, zieleń zmieniając w czerwoność. Wraca Lady Macbeth. Lady Macbeth, me ręce mają twój kolor, ale ja się wstydzę mieć takie serce białe. Pukanie z zewnątrz. Kołatanie słyszę u bramy południowej. Chodźmy do naszych komnat. Trochę wody spłuczę czyn ten. Jak lekki będzie on na onczas. Ponowne stukanie. Opuściła cię znów odwaga. Słyszysz, ktoś stuka dalej. Idź, wdziej suknię nocną.
Inaczej bowiem powie sam przypadek, żeśmy czuwali. Nie gub się tak nędznie w myślach. Macbeth. Świadomość mieć swojego czynu byłoby lepiej nie mieć świadomości siebie samego. Kołatanie z zewnątrz. Obudźcie Duncana swym kołataniem, obyście to mogli. Wychodzą. Scena trzecia. Wchodzi odźwierny. Słychać stukanie z zewnątrz. Odźwierny. To dopiero stukanie. Gdyby człowiek był odźwiernym przy bramie piekielnej, musiałby wiecznie klucz obracać. Stukanie z zewnątrz. Stuk, stuk, stuk. Któż tam na Belzebuba? To dzierżawca obwiesił się, bo go zawiodło bogate żniwo. Przychodzisz w porę, a masz dosyć chustek? Porządnie napocisz się tutaj. Kołatanie z zewnątrz. Stuk, stuk. Któż tam? Do innego diabła naprawdę. To jakiś krętacz dwuznaczny, który mógłby na obie przysięgać ważki, jedna przeciw drugiej, który by dość się nazdradzał w imię Boga, a jednak do niego wkręcić by się nie mógł. O, chodź tu, ty krętaczu. Stukanie z zewnątrz. Stuk, stuk, stuk. Któż tam? Do kata. To jakiś krawiec angielski, który się nakradł o krawków z portek francuskich? Chodź tu, krawczyku, rozgrzejesz sobie żelazko. Stukanie z zewnątrz. Stuk, stuk. Nie ma jeszcze końca. Coś ty za jeden. Ale tu za chłodno na piekło. Nie myślę być dłużej odźwiernym diabelskim. Miałem zamiar wprowadzać tu z każdej profesji kogoś, co drogą usłaną różami idzie na ogień nieustającej rozkoszy. Stukanie z zewnątrz. Zaraz, zaraz, a proszę pamiętać o odźwiernym. Otwiera bramę. Wchodzą Macduff i Lennox. Macduff. Tak późnoś poszedł spać, mój przyjacielu, że do tak późnej wysypiasz się pory? Odźwierny. Ano, panie, hulało się aż do drugiego piania, a picie, panie, to wielki wywoływacz trzech rzeczy. Macduff. A te trzy rzeczy, mówiąc poszczególnie? Odźwierny. Ano, panie, czerwony nos, śpiączka i mocz. Co do kochania, panie, to wywołuje i nie wywołuje. Wywołuje chęć, a powstrzymuje wykonanie. Dlatego o wielkim piciu można powiedzieć, że wobec kochania zachowuje się dwuznacznie. Rodzi je i uśmierca. Podnieca i studzi. Zachęca i odstrasza. Wzywa do gotowości i gotowość tę ubija. Koniec końcem wiedzie je do łóżka, wywodzi w pole. Macduff. Widać tej nocy wywiodło i ciebie. Odźwierny. A już ci, panie, aż mi krtań zatkało. Ale mu się odpłacił. Byłem widać za mocny, bo chociaż mi podcięło nogi, tom zdobył się na fortel i precz je wychlustał. Macduff. Czy pan twój wstał już? Nasze stukanie go zbudziło. Idzie? Macbeth wraca. Lennox. Dzień dobry, panie szlachetny. Macbeth. Dzień dobry. Macduff. Dostojny panie, król już wstał? Macbeth. Nie jeszcze. Macduff. Kazał się wcześniej wywołać, tymczasem przepuściliśmy godzinę. Macbeth. Ja mogę was zaprowadzić do niego. Macduff. Wiem o tym, że trud ten sprawia ci radość, a przecie trud to... Macbeth. Przyjemność podobnych zabiegów trud nam osładza. Oto drzwi do króla. Macduff. Odważę go się obudzić, gdyż jest to mój przepisany obowiązek. Lennox. Dzisiaj król stąd wyjeżdża? Macbeth. Tak sobie zamierzył. Lennox. Noc była straszna, gdyśmy spali, wicher zwalił kominy. W powietrzu, tak mówią, słyszano jęki, niezwykłe rzężenia, jakby ktoś konał. Były wróżby groźnym, wieszczące głosem okrutne pożogi i powikłane wypadki, mające tym opłakanym wylęgnąć się czasom. Puchacz zawodził całą noc. Niektórzy mówią, iż ziemia dostała gorączki i tak się trzęsła. Macbeth. Tak, noc była straszna. Lennox. Młoda ma pamięć, nie znajduje równej. Macduff wraca. Macduff. O grozo, grozo, język ani serce nie zdoła pojąć ani nazwać ciebie. Macbeth i Lennox. Cóż się to stało? Macduff. Zamęt dziś wykonał swe arcydzieło. Mord przeświętokradzki wtargnął w przybytek poświęcony panu i wydarł życie tej budowli. Macbeth. Mówisz życie? Lennox. Czy myślisz o królewskiej mości? Macduff. Idźcie do izby i niechże wam oczy nowa zagasi Gorgona. Nie każcie mówić mi więcej. Zobaczcie i mówcie sami. Macbeth i Lennox wychodzą. Zbudźcie się, o zbudźcie, bijcie na alarm.
Mord i zdrada. Banco i Donalbejnie. Zbudźcie się, Malcolmie. Strząśnijcie z siebie sen, konterfekt śmierci. I na śmierć samą popatrzcie. O, wstańcie, wstańcie, zobaczcie wielki obraz sądu. Malcolmie, Banco. Wstańcie jakby z grobu i pospieszajcie jak duchy, by jeszcze powiększyć grozę. Bicie w dzwony na alarm. Wchodzi Lady Macbeth. Lady Macbeth. Cóż to za wypadek, że przeraźliwy głos trąby wyrywa ze snu mieszkańców domu i zwołuje na te narady. Mówcie, mówcie, mówcie. Magdów. O ty, dostojna pani, nie dla ciebie jest to, co mógłbym powiedzieć. Wiadomość, jeśli ją zechce powtórzyć i trafić w niewinne uszy, gotowa je zabić. Wchodzi Banco. O, Banco, Banco, nasz władca królewski zamordowany. Lady Macbeth. Biada, w naszym domu. Banco. W czyim bykolwiek nazbyt to okropne, o drogi Duffie, błagam cię, odwołaj i powiedz, że to nieprawda. Wraca Macbeth i Lennox. Macbeth. Gdybym był umarł na godzinę przedtem, miałbym za sobą szczęśliwy czas życia, albowiem odtąd nie ma nic znacznego w śmiertelnym bycie, wszystko jest liszychem, umarła chwała i świętość, ciągnięto wino żywota, zostały jedynie męty w tym lochu, wskazuje zamek, by się chełpił niemi. Wchodzą Malcolm i Donalbain. Donalbain. Kogoż spotkało nieszczęście? Macbeth. Was obu, was, a wy o tym nie wiecie. Krynica, źródło, z którego wasza krew wytrysła, zatamowane. Ten prazdrój na zawsze zatamowany. Macduff. Wasz królewski ojciec został zabity. Malcolm. O, przez kogo? Lennox. Zda się, że to zrobili jego pokojowcy. Ręce i twarze mieli powalane krwią, a tak samo i sztylety, które na ich poduszkach krwawych znaleźliśmy. Wzrok mieli błędny i byli zmieszani. Nie należało zwierzać ich opiece ludzkiego życia. Macbeth. O, teraz żałuję wściekłości swojej, że mi ich zabił. Macduff. Czemu to uczyniłeś? Macbeth. Któż w jednym momencie może roztropnym być i przerażonym, umiarkowanym i wściekłym, oddanym i obojętnym? Żaden człowiek, pośpiech mojej żarliwej miłości wyprzedził ociągającą się odwagę. Tutaj leży on, Duncan, z tym włosem srebrzystym w złotych koronkach posoki, z ciętymi ran otworami, jak wyłom w naturze, przez który wkracza ogrom zniweczenia. Tutaj mordercy naznaczeni barwą swego rzemiosła, z mieczami i haniebnie krwią zbroczonymi. Któż by się powstrzymał? Mający w sercu miłość i w tym samym sercu odwagę dania jej świadectwa, ażeby tego nie zrobił. Lady Macbeth. Pomóżcie, wyjść mi, orety. Macbeth. Zajmijcie się panią. Malcolm. Na stronie do Donalbaina. Czemu trzymamy język na uwięzi? Nas ten wypadek najbardziej dotyka. Donalbain na stronie do Malcolma. Po co nam gadać tu, gdzie z każdej szpary los może wypaść i nas schwycić? Dalej, precz stąd. Łzy nasze jeszcze nie dojrzały. Malcolm na stronie do Donalbaina. Jeszcze i ból nasz nie jest na swobodnej stopie. Banco. Zająć się panią. Wynoszą Lady Macbeth. A gdy odziejemy tę naszą nagą ułomność na taki chłód wystawioną, zbierzemy się znowu, by zastanowić się nad tym najkrwawszym z czynów i dotrzeć do niego. I trwogi i wątpliwości przejmują nas dreszcze. Ja jestem w możnym ręku Boga. Walczyć będę więc odtąd przeciw skrytym planom zdradzieckiej złości. Macduff. I ja. Wszyscy. I my wszyscy. Macbeth. Okażmy męską gotowość i w sali zbierzmy się razem jak najprędzej. Wszyscy. Słusznie. Wszyscy wychodzą, prócz Malcolma i Donalbaina. Malcolm. Co myślisz sobie? Nie łączmy się z nimi. Żal okazywać, gdy nie czuję żalu. To obowiązek, który łatwo spełnia człowiek fałszywy. Ja do Anglii jadę. Donalbain. Ja do Irlandii. Rozdzieliwszy losy, będziemy obaj bezpieczniejsi. Tutaj, gdzie my, sztylety w ludzkich są uśmiechach. Im ktoś krwi bliższy, tem bliższy skrwawienia. Malcolm. Ten grot morderczy, który wypuszczono, jeszcze nie opadł. Najbezpieczniej dla nas ustąpić z celu. Więc na koń. Nie bądźmy czuli na sprawę pożegnania. Trzeba z tego się miejsca wynieść jak najprędzej. Złodziej widzący, że nań kara spadnie, upewni siebie, gdy się sam wykradnie. Wychodzą. Scena czwarta.
przed zamkiem Macbetha. Wchodzą Rosse i starzec. Starzec. Kopę lat z górą pamiętam, w tym długim okresie czasu chwilę widział straszne i dziwne rzeczy, lecz ta noc dzisiejsza w śmiech obróciła dawniejsze wspomnienia. Rosse. Ach, zacny ojcze, widzisz, że niebiosa snać zagniewane na igrzysko ludzi grożą ich krwawej widowni. Dzień mamy według zegara, a przecież noc ciemna, tłumi blask lampy wędrownej. Czy nocy jest to przewaga, czy wstyd dnia, że ciemność grzebie oblicze ziemi, gdy je miało całować światło żywotne? Starzec, to coś jest tak przeciwnego naturze, jak czyn ten świeżo spełniony. Ostatniego wtorku widział sokoła, jak dumnie się wznosił w przestwór, a oto napadła go sowa i zadziobała. Rosse, a konie Duncana rzecz nie do wiary, a jednak prawdziwa, piękne i rącze, istotne pieścidła w swoim rodzaju, okazały nagle dziką naturę, wypadły ze stajni, stanęły dęba wbrew wszelkim wędzidłom, jak gdyby chciały bój prowadzić z ludźmi. Starzec, ponoć się wzajem pożarły. Rosse, tak było, ku osłupieniu moich oczu, które na to patrzały. Idzie zacny Magdów. Wchodzi Magdów. A cóż tam, panie, na świecie? Magdów, czy nie wiesz? Rosse, a czy wiadomo, kto czyn ten popełnił, więcej niż krwawy? Tak, ci, których zabił Macbeth. O biada, o ty dniu, a jaką mieli w tym korzyść? Magdów, byli podmówieni, synowie króla Malcolm i Donald Bane chyłkiem uciekli i to rzuca na nich owego czynu podejrzenie. Rosse, znowu coś przeciwnego naturze. O pycho, ty marnotrawna, niwecząca środki własnego życia, więc prawdopodobnie władza królewska spadnie na Macbetha. Magdów, już mianowany i ruszył do Skony na koronację. Rosse, gdzie zwłoki Duncana? Magdów, przewieziono je do Colmshill, skarbnicy jego praszczurów i stróża ich kości. Rosse, i ty do Skony? Magdów, nie, bracie, do Fife'u. Rosse, a ja tam jadę. Magdów, bodaj byś tam znalazł wszystko po myśli. Żegnaj, bo jeżeli będzie inaczej, to na tym się skończy, iż lepiej w starej niż nowej opończy. Rosse, żegnajcie, ojcze. Starzec, błogosław wam Boże oraz każdemu, co prawie go słucha. W dobro przemienia zło, a wroga w drucha. Wychodzą. Akt trzeci. Scena pierwsza. Forres. Komnata w pałacu. Wchodzi Banco. Banco. A więc już wszystko masz. Król, Kawdor, Glamis. Jak ci przyrzekły one wróżki wiedźmy. Jeno się boję, żeś brzydko grał o to. Lecz powiedziano, iż to nie zostanie w twem pokoleniu. Ja mam być zaszczepcą i ojcem królów. Jeśli z nich wychodzi prawda, na tobie święcą się, Macbethie, ich przepowiednie. To czemuż wyrocznie, co się na tobie sprawdziły, nie mają być i mojemi i nie budzić we mnie świetnych nadziei. Lecz sza, dosyć tego. Odgłos trąb. Wchodzą Macbeth jako król, Lady Macbeth jako królowa, Lennox, Rosse, panowie, damy i świta. Macbeth, oto nasz główny gość. Lady Macbeth, gdybyśmy o nim mieli zapomnieć, w naszej wielkiej uczcie byłaby, rzeknę, szczerba i nieskładnie szłoby nam wszystko. Macbeth, uroczysty obiad dajemy, panie, tej nocy i proszę o twą obecność. Banco, raczy mną rozrządzać wasza wysokość, albowiem na zawsze nierozerwalnym złączone z nią węzłem me obowiązki. Macbeth, wasza miłość jedzie dziś po południu? Banco, tak, mój dobry panie. Macbeth, pragnęlibyśmy na dzisiejszej radzie usłyszeć wasze uwagi, co zawsze i ważne były i szczęśliwe. Tak więc trzeba odłożyć je na jutro. Jedziesz, panie, daleko? Banco, tak daleko, królu, że to wypełni czas między tą chwilą a między ucztą, lecz jeżeli koń mój nie pójdzie dobrze, to się będę musiał o jakąś jedną albo dwie godziny u ciemnej nocy zadłużyć. Macbeth, a tylko nie pomiń uczty. Banco, nie pominę, panie. Macbeth, słyszę, że nasi krwawi kuzynowie są jeden w Anglii, a drugi w Irlandii, że wypierając się tam ojcobójstwa, uszy słuchaczów napełniają stekiem dziwnych wymysłów, ale o tem jutro.
kiedy poza tym będą wymagały wspólnej narady inne jeszcze sprawy naszego państwa. Jedź i do widzenia dzisiejszej nocy. Czy Flens jedzie również? Banko. Tak, dobry panie, czas już na nas. Macbeth. Życzę koniom szybkości i pewności w nogach i z tym poruczam was obu grzbietom. Żegnajcie. Banko wychodzi. Niech każdy będzie panem swego czasu do 7 w nocy, aby naszym gościom tym przyjemniejsze sprawić powitanie aż do obiadu, zostaniem sam na sam. A więc tymczasem Bóg z wami. Wszyscy wychodzą prócz Macbetha i jednego z sług. Posłuchaj, mam słówko z tobą. Czy tamci czekają na me zlecenia? Sługa. Czekają, milordzie, u bram zamkowych. Macbeth. Przyprowadź ich do mnie. Sługa wychodzi. Być tem to nic jest, lecz być tem bez obaw, mój strach przed bankiem tkwi głęboko we mnie. Jest królewskiego coś w jego naturze, czego się lękać należy. Na wiele on się odważy, z nieustraszonością w usposobieniu jego duszy idzie w parze i mądrość, która męstwo jego wiedzie do czynu drogą pewną. Nie ma tutaj nikogo, iżbym miał się lękać, prócz jego tylko osoby. Mój geniusz łamie się pod nim jak Marek Antoniusz. Tak powiedziano, pod duchem Cezara. Złajał te siostry, kiedy mnie pierwszego nazwały królem i kazał, ażeby mówiły prędzej do niego. I wówczas pozdrowiły go proroczo rodzicem szeregu królów. Mnie więc bezowocną dały koronę na skronie, a w rękę berło złożyły jałowe, by potem w dłoń wpadło obcą niemego potomka. Gdyby tak miało być, tą duszą splamił dla rodu Banka. Dla niego zabiłem miłościwego Duncana, trucizny wlałem w naczynie mojego spokoju. Tylko dla niego i wieczystym klejnot oddał wspólnemu wrogowi ludzkości, by ich uczynić królami. Królami nasienie Banka, iżby to się stało, wstąpże losie raczej w szranki ze mną. Walczyć będziemy aż do upadłego. Kto tam? Wraca sługa z dwoma mordercami. Wyjdź sobie, czekaj, aż cię wezwę. Sługa wychodzi. Myśmy to wczoraj mówili ze sobą. Pierwszy morderca. Tak, proszę łaski waszej wysokości. Macbeth. A zatem dobrze. Czyście rozważyli, co on wam powiedział? Wiecie, że on właśnie los wam tak zwichnął, o co wyście naszą niewinną śmieli posądzać osobę. Tom wam wykazał w ostatniej rozmowie. Do przekonania umiałem wam dotrzeć, jak was trzymano w ręku, jak wam plany pokrzyżowano, jakie z was narzędzie śmiano uczynić i kto ich zażywał. I tyle innych szczegółów, że nawet przemówiłyby do jakichś półgłówków, do jakichś pojęć całkiem scharatanych. To zrobił Banko. Pierwszy morderca. Tak nam powiedziałeś. Macbeth. Tak powiedziałem, teraz pójdę dalej. I to jest celem drugiego spotkania. Czy uważacie, że w waszej naturze taką przewagę posiada cierpliwość, aby to puścić płazem? Czy jesteście do tego stopnia świętobliwym ludkiem, aby się modlić za tego człowieka i jego plemię, który ciężką ręką w grób was pochylił, a dzieci na wiecznych zmienił żebraków? Pierwszy morderca. Myśmy męże, panie. Macbeth. O, według spisu to jesteście męże. Tak samo Wyżeł, Hart i Mops i Pudel, Ogar i Jamnik i Kundel i Wilczur. Psów mają nazwy. Osobna rubryka. Odróżnia, który z nich chyży, powolny, zmyślny, czy stróżem jest w domu, czy gończym i tym podobnie odpowiednio darom, jakie w nich szczodra zamknęła natura. Według cech takich każdy z nich szczególny dostaje tytuł na ogólnej liście psiego rodzaju. Tak się ma i z ludźmi, więc jeśli znacie miejsce swe w rubryce, a w nie najlichszym męskiej płci porządku, mówcie, a ja wam taką rzecz poruczę, której spełnienie usunie nam wroga, a was przykuje do naszego serca i naszej łaski. Zdrowie bowiem nasze, tak słabujące dzięki jego życiu, całkiem do siebie przyjdzie z jego śmiercią. Drugi morderca. Ja, miłościwy panie, jestem człowiekiem, którego podłe cięgi tego świata tak oburzyły, że mało dbam o to, cokolwiek zrobię światu na przekorę. Pierwszy morderca. A mnie nieszczęścia tak już umęczyły, tak mnie już los się naszarpał, iż życie na wszelki hazard wystawię, byleby móc je poprawić albo stracić. Macbeth. Wiecie, że Banko wrogiem was obu. Pierwszy morderca. To prawda. Macbeth. Jest on i moim, a w stopniu tak krwawym, że każda jego istnienia minuta coraz to głębiej wżera się w me życie. Mógłbym z otwartem usunąć go czołem. Mam moc po temu, sprzed mego oblicza i moją świadczyć się wolą,
Nie mogę jednak ze względu na pewnych przyjaciół jego i moich, których przywiązania nie chciałbym stracić. Muszę raczej płakać nad dolą tego, którego mam zniszczyć. I to jest powód, dlaczego pożądam waszej pomocy, maskując tę sprawę przed okiem świata z różnych ważnych przyczyn. Drugi morderca. Spełnimy, panie, wszystko, co nam każesz. Pierwszy morderca. Choćby nasz żywot... Macbeth. Duch z was przebłyskuje. Przyjdę najdalej do was za godzinę. Chcę wam pokazać, gdzie by się ustawić. Chcę was pouczyć, jaki czas wyśledzić. Chwilę po temu, bo stać się to winno dzisiejszej nocy i nieco z daleka od mego zamku. Pamiętajcie o tym, że ja dla siebie żądam wyjść z tej sprawy całkiem na czysto. Z nim razem, by dzieło nie miało pęknięć ani dziur, i Flensa, syna, co w drodze dziś mu towarzyszy, a skon, którego nie mniej dla mnie ważny niż skon ojca, musi przeznaczenie tej ciemnej chwili ogarnąć. Namyślcie teraz się sami, ja wrócę niebawem. Obaj mordercy, my się już, panie, namyślili. Macbeth, zaraz każę was przyzwać, czekajcie na dworze. Mordercy wychodzą. Pragniesz, Libanko, dostać się do nieba, to jeszcze dzisiaj ulecieć ci trzeba. Wychodzi. Scena druga. Inna komnata w pałacu. Wchodzą Lady Macbeth i sługa. Lady Macbeth. Banko opuścił dwór? Sługa. Opuścił, pani, ale powraca tej nocy. Lady Macbeth. Królowi powiedz, że proszę go o wolną chwilę na kilka słówek. Sługa. Idę. Wychodzi. Lady Macbeth. Wszystko na nic, jeśli chęć nasza na czyn się przemienia, a przecież nie ma w tym zadowolenia. Być tym bezpieczniej kogoś my zabili, niżli zabiwszy nie mieć jasnej chwili. Wchodzi Macbeth. Cóż, mój małżonku, czemu tak samotnie, jedynie w czarnych wizy i towarzystwie, zajęty ciągle myślami, co przecież powinny były umrzeć razem z tymi, o których myślą? Na to nie ma środka, nad tym się nie ma co już zastanawiać. Co raz się stało, wzdyć się nie odstanie. Macbeth. Rozpłataliśmy węża, nie zabili. Zrośnie się, będzie znów sobą, a nasza biedna złośliwość pozostanie w ciągłym niebezpieczeństwie przed jego zębami. Niechże się raczej kształt rzeczy rozpadnie, niech oba światy męczą się, niż byśmy spożywać mieli w trwodze nasze jadło, sypiać pod grozą tych snów przeraźliwych, które wstrząsają nami każdej nocy. Być nam zmarłymi, których na spoczynek wyprawiliśmy, by zająć ich miejsca, a nie tak leżeć na torturach duszy w nieustających drgawkach. Duncan w grobie spoczywa błogo po wyniszczającej febrze żywota. Zdrada już spełniła co najgorszego. Stal ani trucizna, podstęp domowy, ani obcy najazd, nic go już dotknąć nie może. Lady Macbeth. O, wygładź, luby małżonku, surowe oblicze, bądź mi pogodny i wesół tej nocy przy naszych gościach. Macbeth. Nie omieszkam, żono, lecz i ty, proszę, bądź mi również taką. Miej na pamięci przede wszystkim Banka, odznaczające okazuj mu względy, jednym i drugiem oczami i usty. Niepewni myśmy, dopóki musimy w fali pochlectwa nurzać swoją godność, z lic czynić maski serc, ażeby ukryć, czem są te serca. Lady Macbeth. Dajże temu pokój. Macbeth. O, skorpionów pełna jest ma dusza. Droga małżonko, wiesz o tym, że Banko i Flens, syn jego, żyją. Lady Macbeth. Ale przecież nie jest w nich wieczna ta kopia natury. Macbeth. I wtem otucha, nie są nietykalni. Dlatego ciesz się, nim jeszcze nietoperz zakończy lot swój klasztorny, nim jeszcze chrząszcz uskrzydlony wybrzęczy na rozkaz czarnej Hekaty swe pojęki nocne, spełni się dzieło przerażliwej wagi. Lady Macbeth. Cóż to takiego się spełni? Macbeth. Pozostań wolną od winy, ma najdroższa, dzięki nieświadomości, aż przyklaśniesz dziełu. Oślepiająca nocy, zbliż się, przesłoń czułe źrenice dnia litościwego. Tą swoją krwawą, niewidzialną ręką przemarz i stargaj na strzępy u wielki rewers, przy którym tak blednę. Już zmierzcha. Wrona w posępne ulata już bory. Dnia dobre bytym dleją, zasypiają, natomiast płody ponocnego chowu rwą się po zdobycz. Dziw się memu słowu, ale bądź cicho. Zbrodnia się jedynie w nowym zbrodniczym może skrzepić czynie. Wychodzą. Scena trzecia. Park z bramą prowadzącą do pałacu. Wchodzą trzej mordercy. Pierwszy morderca. Kto ci się z nami kazał złączyć? Trzeci morderca. Macbeth. Drugi morderca.
Nie ma powodu, aby mu nie ufać, wie najdokładniej, co nam poruczono i w jaki sposób mamy postępować. Pierwszy morderca, zostań więc z nami. Jeszcze na zachodzie tleje ostatnia smuga dnia. Spóźniony jeździec popędza konia, aby dotrzeć w czas do gospody. Już się zbliża ku nam, cel naszych czatów. Trzeci morderca, cicho, słyszę konie. Banko spoza sceny, dać mi tu światło, hej! Drugi morderca, to on, gdyż inni z oczekiwanych liczby są już w zamku. Pierwszy morderca, konie obchodzą naokoło. Trzeci morderca, prawie o całą milę trzyma się zwyczaju, tak wszyscy czynią, stąd do bram zamkowych piechotą drogę odbywają. Drugi morderca, światło, światło. Trzeci morderca, to on jest. Pierwszy morderca, do dzieła. Wchodzi Banko i Flens z pochodnią. Banko, deszcz będzie padał tej nocy. Pierwszy morderca, a zatem niech lunie. Rzucają się na Banka. Banko, zdrada, uciekaj mój Flensie, uciekaj. O ty mnie pomścisz, nędzniku. Umiera, Flens ucieka. Trzeci morderca, któż to zgasił pochodnię? Pierwszy morderca, czy nie trzeba było? Trzeci morderca, padł tylko jeden, syn umknął. Drugi morderca, najlepsza połowa sprawy utracona. Pierwszy morderca, chodźmy, należy donieść, ileśmy zrobili. Wychodzi. Scena czwarta. Sala przyjęć w pałacu. Uczta przygotowana. Wchodzą Macbeth, Lady Macbeth, Rosse, Lennox, panowie i świta. Macbeth, znacie panowie swoje stopnie, siądźcie i od pierwszego aż do ostatniego. Witam serdecznie, witam serdecznie. Panowie, dziękujemy waszej królewskiej mości. Macbeth, usiądziemy w waszym cnem towarzystwie, by uniżonego grać gospodarza, zaś gospodyni nasza nie królewskie zajmuje miejsce, a w stosownej chwili o powitanie zwrócimy się do niej. Lady Macbeth, oświadcz małżonku wszystkim przyjaciołom je w mem imieniu, moje bowiem serce mówi, że mile są widziani. Macbeth, patrzaj, odwzajemniają ci się swoim sercem, obie już strony pełne, ja usiądę tutaj w pośrodku. Pierwszy morderca ukazuje się w drzwiach. A bądźcie hojni w swej wesołości, zaraz wokół stołu wypiję miarkę. Do pierwszego mordercy, krew na twojej twarzy. Pierwszy morderca, krew Banka. Macbeth, wolę ją zewnątrz u ciebie, niżeli wewnątrz u niego, a zatem już odprawiony? Pierwszy morderca, przerażnięto mu gardło. Ja to zrobiłem dla niego. Macbeth, najlepszy jesteś z rzezaków, lecz i ten jest dobry, który to samo uczynił Flensowi. Jeżeli ty to sprawiłeś, to jesteś nieporównany. Pierwszy morderca, najjaśniejszy panie, Flens się nam wymknął. Macbeth, powraca więc znowu moja choroba, a byłem już zdrowy, bez żadnej rysy, jak marmur, jak skała, nieporuszony, wolny, niezależny. Jak to przestrzenne powietrze, a teraz jestem ściśnięty, skrępowany, zbity, w więzach zuchwałych trwóg i niepewności. Lecz Banko jest już bezpieczny? Pierwszy morderca. Tak, panie, bezpieczny leży w dole z 20 ciętymi ranami w głowie i najmniejsza byłaby śmiercią naturze. Macbeth. Dziękuję, położą zatem stary żmij na zawsze. Ów gad, co umknął, takiej jest natury, że może z czasem wylęgnąć truciznę, ale na teraz brak mu zębów. Odejdź, jutro wysłucham cię znowu. Morderca wychodzi. Lady Macbeth. Królewski panie i mężu, nie zachęcasz gości. Uczta jak płatna, jeżeli się często nie okazuje przy niej, iż jest dana chętnie i mile. Najlepiej jeść w domu. Poza nim jadła zaprawą jest dworność, bez niej biesiada jałowa. Macbeth. Przemiła moja małżonko, dobrej więc trawności i apetytowi, niech żyją oboje. Lennox, wasza wysokość raczy zająć miejsce. Jawi się duch Banka i siada na miejscu Macbetha. Macbeth, gościlibyśmy więc pod naszym dachem wszystek kwiat naszej krainy, jeżeli byłaby tutaj obecną kochana naszego Banka osoba, którego wolę obwiniać o brak uprzejmości, niż ubolewać nad jakimś nieszczęściem. Rosse, ta jego tutaj nieobecność, panie, przynosi ujmę jego przyrzeczeniu. Wasza wysokość raczy nas zaszczycić swym towarzystwem. Macbeth, cały stół zajęty. Lennox,
Tu, panie, miejsce wolne. Macbeth, gdzie? Lennox, tu, panie, cóż to tak waszą wysokość porusza? Macbeth, kto z was to zrobił? Panowie, panie, co takiego? Macbeth do ducha. Nie możesz tego bynajmniej powiedzieć, żem ja to sprawił. Nie wstrząsaj tak ku mnie skrwawionym włosem. Rosse, panowie, powstańcie, jego wysokość czuje się niedobrze. Lady Macbeth, siedźcie, czcigodni przyjaciele, mąż mój często jest taki, ma to od młodości. Proszę was, siądźcie, słabość to chwilowa. Przyjdzie do siebie w minucie. Zwracanie na to uwagi podrażni go tylko i zwiększy jego dolegliwość. Jedzcie. Nie spoglądajcie na niego. Do Macbetha. Tyś mężem? Macbeth, tak, i odważnym, jeśli mogę patrzeć na coś takiego, przy czym szatan zbladłby. Lady Macbeth, szczególna sprawa, przygodny to obraz twego przestrachu, tak jak ów z powietrza wysnuty sztylet, który cię, jak rzekłeś, wiódł do Duncana. Te wstrząsy i drgawki, te majaczenia wywołane trwogą byłyby dobre zimą przy kominku, przy bajkach nianiek, którym przytakuje stara babunia. Wstydź się, po co stroić takie grymasy? Ostatecznie widzisz pusteli krzesło. Macbeth, proszę cię, o spojrzyj, popatrzże tutaj, czy widzisz? Lecz po co mam ja się trwożyć? Możesz kiwać głową, to przemów także. Jeżeli kostnice i nasze groby wracają tych, których pogrzebaliśmy, to żołądki sępów będą naszymi pomnikami. Duch znika. Lady Macbeth, cóż to, już cię szaleństwo całkiem wytrzebiło? Macbeth, jak żyw tu stoję, jam go widział. Lady Macbeth, wstydź się. Macbeth, krew przelewano i za dawnych czasów, nim prawa ludzkie uporządkowały dobro ogólne i później spełniano mordy straszliwe dla ucha. Na on czas człowiek tej chwili, kiedy mózg mu wytrysł, konał i na tym był koniec, lecz dzisiaj powstają znowu z 20 ranami dokonanymi krwawo na ich głowie i wyrzucają nas z krzeseł. Daleko jest to dziwniejsze od takiego mordu. Lady Macbeth, drogi małżonku, przyjaciele nasi czekają na cię. Macbeth, zapominam o nich. Nie myślcie o mnie, drodzy przyjaciele. Mam dziwną słabość, która nie jest niczym dla moich znajomych. Więc na zdrowie wszystkim. Zaraz usiądę. Podajcie mi wino. Nalejcie pełno. Piję za pomyślność całego stołu i drogiego drucha banka, którego nam braknie. Bodajże był tutaj z nami. W ręce wasze, jego. Za wszystko wszystkich. Panowie, dzięki i nawzajem. Duch banka jawi się znowu. Macbeth, odejdź, precz z oczu, niech skryje cię ziemia. Krew twoja zimna, kości twe bez szpiku. Nie masz już siły widzenia w tych oczach, choć ci tak płoną. Lady Macbeth, o dobrzy panowie, uważać chciejcie za rzecz to zwyczajną. To nic innego, tylko że nam kradnie przyjemność chwili. Macbeth, na co kto się waży i ja się ważę. Przybliż się jak ruski kudłaty niedźwiedź lub jak nosorożec opancerzony lub tygrys hirkański. Przywdziejże postać, jaką chcesz, nie zadrżą silne me nerwy. Albo odrzej znowu i na pustynię wyzwij mnie swym mieczem, jeżeli wówczas zadrżę, jeśli stchórzę, ogłoś mnie lalą, precz straszliwy cieniu, zbrodnicza Maro, precz stąd. Duch znika. O tak, zniknął i znowu jestem mężczyzną. Zostańcie. Lady Macbeth, przerwałeś ucztę, zepsułeś wesołość tym osobliwym napadem. Macbeth, czy mogą być takie rzeczy i jak obłok letni przejść ponad nami i nawet zdumienia nie wywoływać? Kłócicie mnie z własną mą świadomością, jeżeli pomyślę, żeście na takie patrzyli zjawisko i zachowali przyrodzoną barwę swego oblicza, gdy me zbladło z trwogi. Rosse, jakie zjawisko, miłościwy panie? Lady Macbeth, proszę, nie mówcie, z nim jest coraz gorzej. Jątrzy go wszelkie pytanie. Dobranoc. A nie zważajcie w jakimś porządku, lecz idźcie z połem. Lennox, dobranoc. Życzymy jego królewskiej mości wyzdrowienia. Lady Macbeth, spokojnej nocy wszystkim. Wszyscy wychodzą prócz Macbetha i Lady Macbeth. Macbeth, to krwi żąda. Krew, powiadają, żąda krwi. Widziano poruszające się głazy i drzewa przemawiające. Augurzy umieli w porozumienia, wchodząc tajemnicze za pośrednictwem srok, kawek i kruków, i najskrytszego odkryć krwi przelewcę. Która godzina? Lady Macbeth. Noc walczy z porankiem. Kto kogo zmoże? Macbeth, wiesz o tym, że Macduff odmówił swojej osoby pomimo naszych królewskich wezwań?
Lady Macbeth, czyś po niego posyłał, panie? Macbeth, słyszałem ubocznie, lecz myślę posłać. Nie ma między nimi ani jednego, w którego bym domu nie trzymał sługi na mym żołdzie. Jutro, nie odkładając, pójdę do czarownic. Muszą mi one powiedzieć coś więcej. Pragnę usłyszeć o czymś i najgorszym, co najgorszymi spełni się środkami. Mojemu dobru wszystko już posłuży. Tak już daleko zabrnął w krwi kałuży, że gdybym nie chciał iść dalej, cofnięcie byłoby równie przykre, jak i brnięcie. Mam rzeczy w głowie, które spełnić muszę, nim do namysłu spowodują duszę. Lady Macbeth. Snu ci potrzeba, w czasu wszystkich natur. Macbeth. Więc chodźmy spocząć. Wprawiła mnie w dreszcze trwoga, do której nie przywykłem jeszcze. Młodziśmy dotąd w działaniu. Wychodzą. Scena piąta. Wrzosisko. Grzmot. Wchodzą trzy czarownice i spotykają się z Hekatą. Pierwsza czarownica. Cóż to, Hekato? Cóż to? Patrzysz gniewnie. Hekate. Nie mam słuszności, ty babski zuchwały, bezwstydny rodzie. Jakże wyście śmiały razem z Macbethem kręcić, knuć, wzniecać, podżegać mordu chuć. A mnie, czarodziejstw twych mistrzynię, mnie, co gdzie mogę, zło wciąż czynię, od swego dzieła trzymać z dala, gdy się wam święci, gdy przewala. A co najgorsza, że wasz czyn zgarnął dla siebie podły syn, który jak każdy wstrętny gad nie wam, lecz sobie służy rad. Ale naprawcie, dalej w lot do Acherontu spieszcie błot. Tam mnie spotkacie, tam on będzie, by poznać losów swych orędzie. A w pogotowiu miejcie kotły, wszystko co trzeba, czary, miotły. Ja ulatuję już do góry, zgotować w nocy czyn ponury. Zanim pojawi się południe, spełni się rzecz straszliwa cudnie. Wisi na rogu tym miesiąca kropla wyziewem ciężkim tchnąca. I tę ja ściągnę ładnie, składnie, zanim na ziemię tu upadnie. Przedystyluję i w tej porze czarami widmo sztuczne stworzę, co otumani tak mu zmysły, ażeby całkiem się rozprysły. Losem i śmiercią trwogą wzgardzi, nadzieja wzbije się najbardziej nad wszelki rozum, a wszak wiecie, że dla człowieka na tym świecie największym wrogiem pewność siebie. Ona go zmiażdży i pogrzebie. Muzyka i śpiew za sceną. Chodźże tu, i tak dalej. Cyt, mały duch mój siedzi w mglistej chmurze i już mnie wzywa tam ku swojej górze. Wychodzi. Pierwsza czarownica. Spieszmy się. Dalej. Ona wnet powróci. Wychodzą. Scena szósta. Forest. Komnata w pałacu. Wchodzi Lennox z drugim lordem. Lennox. Moje poprzednie spotkały się słowa z myślami twemi i możesz je sobie tłumaczyć dalej. To jedno powiadam, iż zaszły rzeczy dziwne. Macbeth bolał nad miłościwym Duncanem. W istocie Duncan już nie żył, zaś rycerski Banco udał się w drogę zbyt późno. Zapewne zechcesz powiedzieć, iż Flens go zabił. Flens bowiem umknął. Ludzie nie powinni jeździć tak późno. A któż by się zdołał opędzić myśli, co to za potwory Malcolm i Donald Bane, ażeby zabić swego zacnego ojca? Czyn przeklęty! Jakżeż się martwił Macbeth? Czyż nie zabił w szlachetnym gniewie owych dwóch zbrodniarzy, służalców trunku i snu niewolników? Nie byłże czyn ten piękny, tak i mądry? Każde by żywe gniewało się serce, słysząc, że oni zaprzeczają temu. Tak więc urządził wszystko znakomicie i zdaje mi się, że gdyby miał teraz synów Duncana pod kluczem, do czego da Bóg nie przyjdzie, wnet by ci się zbrodniarze dowiedzieć musieli, co znaczy zabić ojca. Tak i z Flensem, ale dość tego. Słyszę, że z powodu słów nieoględnych i że brakowało jego osoby na uczcie tyrana, Macduff znajduje się w niełasce. Panie, wiesz, gdzie on teraz bawi? Lord. Syn Duncana, któremu tyran zabrał prawa rodu, żyje na dworze angielskim i tutaj zażywa łaski uprzeczcigodnego króla Edwarda, że los w złośliwość nie może nic mu ująć z czci wysokiej. Tam się to Macduff udał, aby prosić świętego władcę o poparcie celem spowodowania i Northumberlanda i walecznego Siwarda, iżbyśmy przy ich pomocy i tego nad nami, który uświęca dzieło, mogli znowu siadać do stołu i zasypiać w nocy. Abyśmy wolni od krwawych sztyletów przy naszych ucztach i uroczystościach mogli znów składać niekłamane hołdy i czci zażywać swobodnej. To wszystko, na czym nam zbywa obecnie.
Wieść o tem tak rozjątrzyła króla, że poczynił przygotowania do wojny. Lennox, czy tamten słał po Macduffa? Lord, owszem, ale z krótkiem. O, nie ja, panie. Odwrócił się chmurnie poseł i mruczał, jakby chciał powiedzieć: o, pożałujesz chwili, w której taką obarczyłeś mnie odpowiedzią. Lennox, oby to mu wskazało, żeby ostrożnie w takim się umiał trzymać oddaleniu, na jakie zdobyć może się roztropność. Oby jakowy święty pomknął anioł na dwór angielski i zaniósł wiadomość, nim on przybędzie. Oby jak najprędzej wróciło szczęście tej ziemi, gniecionej przeklętą ręką. Lord, i ja błagam o to. Wychodzą. Akt czwarty. Scena pierwsza. Jaskinia. W pośrodku wrzący kocioł. Grzmot. Wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Trzykroć miałknął bury kot. Druga czarownica. Trzykroć pisnął młody jeż. Trzecia czarownica. Upiór jęknął. Czas już czas. Pierwsza czarownica. Wokół kotła dalej w tan. Wrzućmy jad do wrzących pian. Ty ropucho, co bez mocy przez 30 dni i nocy, gnijąc śpiąc pod zimnym głazem, jad wydzielasz z potem razem. Tobie oto pierwszej karzę. Gotować się w naszym warze. Wszystkie. Zdwójże, zdwój ten trud i znój. Pryskaj ogniu, kotle pluj. Druga czarownica. Błotnistego węża bok. Rozgotuj się śluz i sok. Oko żaby, kolec jeża, język psa, puchnie toperza. Żądło żmij i kieł padalczy. Niech z kipiątkiem wrzątkiem walczy. Skrzydło sowy, grzbiet jaszczurczy. Niech się skręca, niech się kurczy. Niech się praży, niech się smaży w tej piekielnej jusze wrażej. Wszystkie. Zdwójże, zdwój ten trud i znój. Pryskaj ogniu, kotle pluj. Trzecia czarownica. Łuska smocza, wilka ząb. Brzuch rekina, który głąb morską tnie i ściga łup. Czarownicy zewłok, trup, korzeń lulka w noc kopany. Bluźnierczego wyuzdany język Żyda. Gałąź drżąca osiczyny, wnów miesiąca odłamana. Turka nos, tatarzyna warga, włos wyrwan z brody i żółć kozła, palec dziecka, co rozwiązła, udusiła jego mratka, oto bryja gęsta, gładka i tygrysie też jelita, iżby była znakomita. Wszystkie. Zdwójże, zdwój ten trud i znój, pryskaj ogniu, kotle pluj. Wchodzi Hekate. Hekate. Przewybornie, trud wasz cały wart podzięki i pochwały. Kocioł, hej, opaszcie kołem i śpiewaniem swem wesołem zaczarujcież go z połem. Hekate wychodzi. Muzyka. Śpiew. Duchy czarne, białe i szare i bure, chodźcie mieszać, mieszać zaludnić tę dziurę. Druga czarownica. Palec świeżbi stąd wypada, że się jakieś licho skrada. Kimkolwiek on, w nasz puść go schron. Wchodzi Macbeth. Macbeth. Hejże, wyskryte czarne wiedźmy nocne, co wy czynicie? Wszystkie. Bezimienne dzieło. Macbeth, ja was zaklinam na to, w co wierzycie. Dajcie odpowiedź, skąd bądź ją czerpiecie. Choć rozpętacie wichry, by je puścić przeciw kościołom, choćby fale wzdęte miały żeglugę rozbić i pochłonąć, choćby się zboże pokładło i wszystkie zwaliły drzewa, chociażby runęły zamki na głowy strażników, pałace i piramidy pochyliły czoła do samych posad, choćby miał się rozpaść skarbiec wszelakich zarodów natury, ażby się samo znużyło zniszczenie, odpowiedzcie mi na to, co pytam. Pierwsza czarownica. Gadaj. Druga czarownica. Zapytuj. Trzecia czarownica. My ci odpowiemy. Pierwsza czarownica. Oświadcz się wprzódy, skąd wolisz usłyszeć, czyli z ust naszych, czy też naszych władców. Macbeth, zwołajcież ich, pragnę ich zobaczyć. Pierwsza czarownica. Krew maciory, która zjadła swe prosięta, strugę sadła, co z katowskich ściekła pali, gdzie morderców nabijali, wlać do ognia. Wszystkie. Wielcy, mali, obyście się pokazali. Grzmot. Ukazuje się zjawisko w szyszaku. Macbeth. Mówże, nieznana potęgo. Pierwsza czarownica. Wie dobrze, co się w twoich myślach chowa. Niech przemówi, ty ni słowa. Zjawisko. O ty, Macbecie, Macbecie, Macbecie.
Strzeż się Macduffa, strzeż się Tana Fajfu. Puść mnie, dość na tem. Znika. Macbeth. Kimkolwiek ty jesteś, dzięki za twoje przestrogi. Trafiłeś w sam rdzeń mych obaw, ale jeszcze słówko. Pierwsza czarownica. Nie lubi słuchać rozkazów. Jest drugi, a potężniejszy ten, niżeli pierwszy. Grzmot. Ukazuje się zakrwawione dziecko. Zjawisko. O ty, Macbecie, Macbecie, Macbecie. Macbeth. Nawet i trzema słuchałbym uszami, jeżeli bym je posiadał. Zjawisko. Bądź krwawy, mężny, stanowczy. Szydź z potęgi ludzi, bo z urodzonych z niewiasty nie wzbudzi nikt w sobie siły, aby zmóc Macbetha. Znika. Macbeth. Więc żyj, Macduffie. Mam się lękać ciebie? Wolę się jednak upewnić podwójnie i wziąć od losu zakład. Żyć przestaniesz, ażebym bladej trwodze kłam mógł zadać i spać na przekór grzmotowi. Grzmot. Zjawia się dziecko w koronie z gałęzią w ręku. A cóż to, niby królewska jawi się latorośl z koroną władzy monarszej na skroni? Wszystkie. Słuchaj, a nie mów przytem ani słowa. Zjawisko. Bądź jak lew śmiały, niech duch twój nie pyta, że ktoś spiskuje, burzy się i zgrzyta. Niezwyciężony Macbeth do tej pory, póki nie ruszą nań birnamskie bory, ku Dunzynanu wzgórzu wysokiemu, znika. Macbeth, to się nie stanie przenigdy, bo czemu stać by się miało? Zali kto wydoła zaciągnąć lasy, kazać drzewom zgoła, by się wyrwały same z swego gruntu? Rozkoszna wróżba. O ty, głowo buntu, nie podnoś mi się, dopóki nie zerwie las się birnamski, a w tej czasu przerwie będzie królował Macbeth na swej górze i tchem żywota opłacał naturze swoją dzierżawę, aż mu go zabierze czas i śmierć zwykła. Ale w pewnej mierze rwie jeszcze serce się moje. Powiedzcie, jeśli mi kunszt wasz powiedzieć to zdoła, czy w tem królestwie będzie kiedykolwiek władał ród Banka? Wszystkie. Przestań się już pytać. Macbeth, jeśli mi tego odmówicie, pragnę być zaspokojon, niechaj padnie na was wieczne przekleństwo, powiedzcie. Odgłos bębnów, kocioł znika. Dlaczego kocioł wasz znika i cóż to za hałas? Odgłos surm. Pierwsza czarownica. Zjawcie się. Druga czarownica. Zjawcie. Wszystkie. Zjawcie jego się oczom, zatruć wnętrze i pójść jak cienie jak najprędzej. Jawi się ośmiu królów i przechodzą przez scenę. I jeden za drugim, ostatni z zwierciadłem w ręku, za nimi duch Banka. Macbeth. Nazbyt podobność jest do ducha Banka. Precz, twa korona pali mi źrenice, a twoje włosy, o ty druga głowo, w obręczy złotej, są jak u pierwszego, trzeci podobien poprzedniemu. Po co, ohydne wiedźmy, każecie mi patrzeć na takie zjawy? I czwarty, wyskoczcie, oczy z swych dołów, cóż to? Czy ten łańcuch będzie się ciągnął aż do dnia sądnego? I jeszcze jeden, siódmy. Nie chcę więcej. A teraz jawi się ósmy i niesie zwierciadło z sobą, którym ukazuje rząd wielu innych. Niektórzy z nich mają podwójne kule i berła potrójne. Straszliwy widok. Teraz widzę jasno, śmieje się ze mnie krwią zbroczony Banko, wskazując na tych jak na swoich, prawda? Pierwsza czarownica. Prawda, lecz czemu Macbeth nasz tak osłupiało ma swą twarz? Pokrzepmy, siostry, jego ducha, niechże radości naszych słucha. Niech w krąg powietrze brzmi wesoło, połączmy znów się w nasze koło, by król powiedzieć mógł, jak mile za tę odwiedzin płacim chwilę. Muzyka. Czarownice tańczą, potem znikają. Macbeth. Gdzież są? Zniknęły. Niechaj ta godzina jako przeklęta stoi w kalendarzu na wieki wieków. Wejdź, kto tam jesteś. Wchodzi Lennox. Lennox. Czego sobie życzy wasza łaskawość? Macbeth. Widziałeś te wiedźmy? Lennox. Nie, miłościwy panie. Macbeth. Obok ciebie nie przechodziły? Lennox. Nie, zaprawdę, panie. Macbeth. Niech zadrzumione będzie to powietrze, po którym jeżdżą, i niechaj przeklęci będą ci wszyscy, którzy im ufają. Słyszałem tętent koni. Któż to przybył? Lennox. Dwóch albo, panie, trzech, co wieści niosą, że Macduff zbiegł do Anglii. Macbeth. Zbiegł do Anglii? Lennox. Tak, miły panie. Macbeth. Czarcie, co uprzedzasz straszny mój zamysł. Lotnego zamiaru nie dościgniemy, jeżeli z nim razem i czynnie spieszy.
Od dzisiejszej chwili będą mojego serca pierwociny pierwocinami mej ręki. Dlatego, aby uwieńczyć myśli meczynami, myśl swą wykonam od razu. Napadnę zamek Magdufa, wezmę Fife i ostrzu miecza poświęcę jego żonę, dzieci i wszystkie dusze nieszczęsne do jego przyznające się plemienia. To nie jest chępliwość głupia, gdyż dzieło to spełnię, zanim ostygnie mój zamiar. Lecz odtąd żadnych już duchów. Gdzież są ci panowie? Prowadź mnie do nich. Wychodzą. Scena druga. Fife. Komnata w zamku Magdufa. Wchodzi Lady Magduf, jej mały synek i Rosse. Lady Magduf. Cóż on uczynił, że tak uciekł z kraju? Rosse. Miejże cierpliwość, pani. Lady Magduf. On jej nie miał. Jego ucieczka jest szaleństwem. Jeśli nie wasze czyny, to nasze obawy robią z nas zdrajców. Rosse. Przecie nie wiesz, pani, czy to obawa była, czy też mądrość. Lady Magduf. Mądrość? Tak rzucać żonę, rzucać dzieci, dom, dostojeństwa? I to w takim miejscu, skąd sam ucieka? Toć on nas nie kocha, na przyrodzonym zbywa mu uczuciu. Albowiem nawet biedny misi królik, najmniejszy z ptaków, walczy z sową, chroniąc swe młode w gnieździe. Wszystkim tu obawa, a niczem miłość. Mało też mądrości tam, gdzie ucieczka sprzeczna jest z rozsądkiem. Rosse. Najdroższa moja krewniaczko, ty siebie proszę cię strofuj, co do twego męża, on jest szlachetny, mądry i roztropny i zna najlepiej nagłe zmiany pory. Srogie to czasy, w których człowiek jest zdrajcą, nie znając siebie, w których go dochodzi głucha wieść o czymś, czego się obawia, a toli czego się obawia, nie wie i po wzburzonym, szalejącym morzu krąży na oślep. Żegnam, lecz niebawem powrócę tutaj. Zło na swym najniższym przystaje szczeblu, jeśli nie, to znowu ku swej pierwotnej wspina się wyżynie. Żegnaj, mój mały kuzynku, Bóg z tobą. Lady Magduf. Posiada ojca, przecież jest bez ojca. Rosse. Chybam oszalał, że dłużej tu siedzę. Dla mnie sromota, a dla ciebie, pani, mała pociecha. Żegnam ostatecznie. Wychodzi. Lady Magduf. Ojciec twój umarł, chłopcze. Cóż ty teraz zamierzasz czynić i jak żyć ty będziesz? Synek. Jak ptaki, matko. Lady Magduf. Muszką i robaczkiem? Synek, tem myślę sobie, co znajdę jak one. Lady Magduf, biedny mój ptaszku, a czy się nie boisz sideł, potrzasku, wilepu? Synek, dlaczego moja matusiu, przecież nie dla biednych są one ptaszków, a ojciec nie umarł, choć tak powiadasz. Lady Magduf, umarł, skąd dostaniesz drugiego ojca? Synek, a ty skąd drugiego dostaniesz męża? Lady Magduf, mogę kupić 100 zin na pierwszym lepszym jarmarku. Synek, czy po to, abyś ich znowu sprzedała? Lady Magduf, masz dowcip i jak na ciebie dowcip wcale niezły. Synek, a czy mój ojciec był zdrajcą, matusiu? Lady Magduf, owszem, on był nim. Synek, a co to jest zdrajca? Lady Magduf, ten, co przysięga i kłamie. Synek, czy wszyscy, którzy tak czynią, są zdrajcami? Lady Magduf, każdy, który tak czyni, jest zdrajcą i za to powinien wisieć. Synek, każdy winien wisieć, który przysięga i kłamie? Lady Magduf, i owszem, każdy. Synek, a kto ma go wieszać? Lady Magduf, a któżby, ludzie uczciwi. Synek, więc ci, co przysięgają i kłamią, są bardzo głupi. Jest tylu kłamców na świecie, że mogliby zbić i wywieszać ludzi uczciwych. Lady Magduf, pomagaj ci Bóg, biedna małpeczko, lecz skąd weźmiesz ojca? Synek, gdyby był umarł, to byś po nim płakała, a jeśli nie, byłby to dobry znak, wkrótce drugiego dostałbym ojca. Lady Magduf, biedny pleciugo, jak ty pleciesz? Wchodzi posłaniec. Posłaniec, Bóg z tobą, pani nadobna. Dla ciebie jestem nieznany, ale całkiem świadom twego, o pani, dostojnego stanu. Niebezpieczeństwo, lękam się, jest bliskie. Chcesz przyjąć radę prostego człowieka? Opuść to miejsce razem z swym drobiazgiem. Zbyt jam okrutny, że cię tem przerażam. Tak mi się zdaje, ale coś gorszego wyrządzić tobie byłoby srogością wprost niesłychaną. Lecz to przecież nazbyt bliskie jest twojej osobie. Niebiosa niechaj cię strzegą, o pani. Mnie dłużej zostać nie wolno. Wychodzi. Lady Magduf, dokąd mam uciekać? Nic nie zrobiłam złego. Ale teraz wpada mi na myśl, że przecież na ziemskim bytuje świecie, na którym źle czynić bywa częstokroć czymś arcychwalebnym.
a czynić dobrze uchodzi czasami za niebezpieczne szaleństwo. Więc czemu mam się, ach, spuszczać na tę broń niewieścią i się tłumaczyć, że mnie uczyniła tutaj nic złego? Wchodzą mordercy. Cóż to za oblicza? Pierwszy morderca. Gdzie mąż wać pani? Lady Macduff. Spodziewam się tego, że nie jest w miejscu tak niecnym, ażeby mogli go zastać w niem podobni tobie. Pierwszy morderca. On zdrajca. Synek. Kłamiesz, ty łotrze kudłaty. Pierwszy morderca. Cóż to ty, jajo, ty piskle zdradzieckie? Przebija go. Syn. Zabił mnie, matko, proszę cię, uciekaj. Umiera. Lady Macduff wybiega, krzycząc mordercy, za nią ścigający ją mordercy. Scena trzecia. W Anglii, przed pałacem króla. Wchodzą Malcolm i Macduff. Malcolm. Chodźmy poszukać ustronnego cienia i tam wypłaczmy smutną pierś aż do dna. Macduff. Chodźmy pochwycić raczej miecz zabójczy i jak przystało prawym mężom, podnieś ród nasz zwalony. W każde nowe rano, nowe wdów jęki, nowe krzyki sierot, nowe wciąż smutki biją w lico nieba. A ono tak się odzywa, jak gdyby współczuło z Szkocją i tymi samymi wyło z głoskami boleści. Malcolm, ja pragnę to opłakiwać, w co wierzę, a wierzyć w to, co mi mówią. Pragnę też naprawić, skoro czas znajdę, co naprawić mogę. To, coś mi panie powiedział, zapewne, że to być może. Ten tyran, którego samo nazwisko język nam owrzadza, uchodził ongi za zacnego. Ty mu sprzyjałeś, panie, i on cię był wówczas jeszcze nie skrzywdził. Ja młody, lecz przecież mógłbyś u niego coś zarobić na mnie. Wskazywałaby też mądrość, ażeby biedne, niewinne, słabe złożyć jagnię w ofierze Bogu gniewnemu. Macduff. Nie jestem zdrajcą. Malcolm. Lecz Macbeth, a rozkaz królewski gotów cnotliwą i dobrą naturę sprowadzić z drogi. Ale proszę, wybacz, czem jesteś, panie, tego myśli moje zmienić nie mogą. Jednak aniołowie wiecznie jaśnieją, choć z nich najjaśniejszy upadł. Chociażby wszystko zło chodziło z twarzą świętości, to przecież by świętość tak wyglądała zawsze, jak wygląda. Macduff. Straciłem wszelką nadzieję. Malcolm. Zapewne tam, gdziem ja powziął moje wątpliwości. W takim pośpiechu zostawiłeś, panie, żonę i dziecko, te najdroższe bodźce, te silne węzły miłości, że nawet nie pożegnałeś się z nimi? Niech, proszę, ma podejrzliwość ujmy ci nie czyni, ale tu idzie o me bezpieczeństwo. Zapewne, panie, jesteś człowiek uczciwy, cokolwiek myślałbym o tem. Macduff. O, krwaw się, krwaw, biedny kraju. Ty straszna tyranio, spokojnie twoje umacniasz podstawy, albowiem prawość już się nie odważy zakwiewać tobą. Noś się z swym bezprawiem, nikt ci tytułu potemu nie wzbroni. Żegnaj, o panie, nie myślę być łotrem. Jak ty uważasz za ten obszar cały, który w swej garści trzyma ten nasz tyran, ani w dodatku za bogactwa wschodu. Malcolm, nie miej urazy, jam tu nie przemawiał w jakiejś bezwzględnej obawie przed tobą. Wierzę, iż kraj nasz upada pod jarzmem, że płacze, we krwi się pławi, że każdy dzień nowe rany dodaje do jego blizn niezamkniętych. Wierzę, iż się ręce za moim prawem podniosą. Toć przecież wspaniałej Anglii mam do rozporządzeń kilka tysięcy. Cóż z tego? Chociażbym nawet i zdeptał głowę okrutnika i na swym mieczu ją zatknął, to naszą biedną ojczyznę spotkałoby jeszcze daleko więcej zbrodni niż poprzednio. Więcej katuszy, więcej przypadłości niż kiedykolwiek doznałaby pod tym, co by nastąpił. Macduff. Któż to taki? Malcolm. Siebie mam na myśli. A mówię, jest we mnie tyle zarodków poszczególnych przywar, że jeśli tylko dojrzeją, to czarny Macbeth wyglądać będzie jak śnieg biały, a biedne państwo uważać go będzie za czyste jagnię, jeśli go porówna z bezmiarem mojej ohydy. Macduff. W zastępach strasznego piekła nie znajdziesz szatana, który by w złości przewyższał Macbetha. Malcolm. Wiem, że jest krwawy, rozpustny, fałszywy, podstępny, chciwy, gwałtowny, że wszelkim smakuje grzechu, jak się tylko zowie. Przecież rozpusta moja nie zna żadnych, a żadnych granic. O nie! Wasze córki, wasze małżonki, dziewice, matrony nie zapełniłyby studni mej żądzy. Chuć moja każdą zerwałaby tamę, co by stanęła w poprzek mojej woli. Lepszy jest Macbeth, niżli taki władca. Macduff.
Nieokiełznany brak powściągliwości w ludzkiej naturze jest również tyranią. Ona to była powodem przedwczesnej utraty tronów szczęśliwych. Król przez nią upadł nie jeden. Nie lękaj się przecież brać co twojego. Pożądaniom swoim uczynisz zadość w całej pełni. Zimny dla oczu świata będziesz mógł go mamić. Chętnych białogów mamy dość. Nie może być w tobie, panie, taki sęp, ażeby pochłonąć tyle, ile się nastręczać lubi wielkości, jeżeli ją widzą skłonną potemu. Malcolm. Ponadto w tym moim straszliwie podłym ustroju tkwi taka nienasycona chciwość, że jeżeli zostałbym królem, mordowałbym panów naszego kraju, jednych dla klejnotów, drugich by zabrać im domy. Ta moja żądza, żeby posiąść coraz więcej, jest jak polewka, co jeszcze silniejszy głód w nas rozbudza. Będę siał niezgodę pomiędzy wiernym cnem obywatelstwem, aby ich zniszczyć i zabrać ich skarby. Magdów. Ta chciwość, panie, tkwi głębiej. Zgubniejsze puszcza korzenie, aniżeli jare ziarno rozpusty. Ona była mieczem, który zabijał naszych królów. Jednak nie trwóż się, panie. Szkocja zbiera dosyć bogatych plonów, ażeby wystarczyć twym wymaganiom. Wszystko to znieść można, jeżeli inne przeważają cnoty. Malcolm. Ja nie mam żadnych. Wszystkie te przymioty właściwe królom, sprawiedliwość, prawość, umiarkowanie, stałość i wytrwałość, dobroć, uprzejmość, litość i pobożność, cierpliwość, męstwo, odwaga, w tym wszystkim upodobania ja nie mam żadnego. Natomiast w różne opływam przywary, ujawniające się w sposób przeróżny. Nie, jeśli tylko doszedłbym do władzy, w piekło bym wylał słodkie mleko zgody, zakłócił pokój powszechny i zmącił wszelaką jedność na ziemi. Magdów. O, Szkocjo, Szkocjo! Malcolm. Czy taki godzien jest panować? Powiedz, ja jestem takim, jak mówiłem. Magdów. Godzien panować? Nie, i żyć nie godzien. O, nieszczęśliwy narodzie, żyjący pod krwawym berłem fałszywego władcy, kiedyż ty ujrzysz znowu dni swe błogie? Jeżeli prawy spadkobierca tronu stoi pod klątwą swych własnych orzeczeń i bluźni własnej swojej krwi. Twój, panie, wspaniały ojciec królem był przeświętym, a zaś królowa, co ci życie dała, raczej na klęczkach, niżeli na nogach pędziła dni swe, umierając każdą chwilą żywota. Żegnaj mi. Występki, któreś wyliczył w sobie, one właśnie wypędziły mnie ze Szkocji. O serce, tu się nadzieje twe kończą. Malcolm. Magdufie, zacny twój poryw to dziecko prawości. Wygnał z mej duszy czarne podejrzenia i myśli moje pogodził z twą dobrą wiarą i twoim honorem. Piekielny Macbeth podobną starał się przynętą wciągnąć mnie w moc swą, atoli rozwaga i powściągliwość umiały mnie wstrzymać od zbyt pospiesznych, łatwowiernych kroków. Ten Bóg tam w górze niech teraz rozstrzyga pomiędzy nami, gdyż ja od tej chwili pragnę się poddać twemu przewodnictwu i odwołuję wszystko, com dla własnej powiedział ujmy. Wyprzysięgam tutaj skaz się wszelakich grzechów, które mi tak obarczyłem sam siebie, a one obce są mojej naturze. Dotychczas nie znam kobiety, krzywo mnie przysięgał. Zaledwie po to wyciągałem ręce, co jest mojego. Nie złamałem wiary, diabła bym nawet nie zdradził przed diabłem. Prawdę miłuję jak życie. Skłamałem dziś po raz pierwszy i to oczerniając samego siebie. Czem jestem naprawdę? Poświęcam tobie i mojej ojczyźnie, ku której jeszcze przed twoim przybyciem sędziwy Siward z 10 000 walecznych mężów do boju gotowych już był wyruszył. Teraz pójdziemy razem. Oby tak wszystko skończyło się dobrze, jak ta waśń nasza. Czemu milczysz, panie? Magdów. Tyle tak miłych i niemiłych rzeczy trudno pogodzić. Wchodzi lekarz. Malcolm. Pomówim o tym później. Czy król przyjdzie? Lekarz. Tak, panie. Tłumy biedaków czekają na jego leki. Niemoc ich urąga wszystkim wysiłkom sztuki, gdy on tknie się. Taką moc świętą dał Bóg jego dłoni. Ludzie od razu przychodzą do zdrowia. Malcolm. Dzięki, doktorze. Lekarz wychodzi. Magdów. Jakież to choroby miał on na myśli? Malcolm. Zwą to złem. Cudowny ma na to sposób dobry król. Od kiedy przebywam w Anglii, widziałem częstokroć, jak on to leczy. A jak on to umie wyprosić sobie od niebios, najlepiej on sam wie o tem,
Lud tem nawiedzony, cały obrzękły, strasznie owrzodziały, aż litość bierze spoglądać na niego. Zyskuje zdrowie przez to, że on chorym wiesza na szyi wśród modłów pobożnych złoty medalik. Ma on tajemnicę uzdrawiających błogosławieństw twoich zostawić swoim następcom. Poza tym dziwnym przymiotem posiada on jeszcze dzięki niebiosom dar prorokowania i wiele innych zbawiających wpływów tron jego święty otacza i świadczy o tym, że łaski jest pełen. Magdów. Patrz, panie, kto tu nadchodzi? Malcolm. Mój ziomek, lecz dotąd poznać nie mogę. Wchodzi Rosse. Magdów. Szlachetny kuzynie, witam cię tutaj. Malcolm. Teraz już poznaję, o dobry Boże, oddalże to wszystko, co by nas mogło uczynić obcymi. Rosse. Amen. Magdów. Czy Szkocja jeszcze tam, gdzie była? Rosse. Ach, biedna ziemia, niemal sama siebie już nie poznaje ze strachu. Nie można nazwać jej naszą macierzą, lecz grobem, gdzie się na uśmiech nikt już nie zdobędzie, chyba że nie wie o niczem, gdzie jęki, łkania i krzyki wciąż krają powietrze, ale uwagi nie zwrócą na siebie, gdzie pospolitym wydaje się wstrząsem troska gwałtowna, gdzie jakkolwiek dzwony słyszysz pogrzebne, prawie się nie pytasz po kim, gdzie życie poczciwego człeka więdnie o prędzej aniżeli kwiaty na kapeluszu, gdzie ludzie konają, zanim zdołali zachorować. Magdów. Obraz nazbyt jaskrawy, a jednak prawdziwy. Malcolm. A jakiż ból jest najświeższy? Rosse. Najświeższy? Ból sprzed godziny wysykuje człeka, gdy o nim wspomni, gdyż każda minuta wylęga nowy. Magdów. A cóż jest z mą żoną? Rosse. Cóż, ma się dobrze. Magdów. A z moimi dziećmi? Rosse. I one mają się dobrze. Magdów. Czyż tyran nie śmiał się dotąd targnąć na ich spokój? Rosse. Gdybym ich opuszczał, spokój mieli wszyscy. Magdów. Nie bądźże w słowach tak skąpy, co słychać? Rosse. Kiedym tu zdążał, niosący nowiny, które mi wielce ciężko było dźwigać, chodziły wieści, że ruszył nie jeden z naszych walecznych ludzi, co potwierdza me spostrzeżenie, jako że widziałem chówce tyrana na stopie gotowej. Teraz czas nadszedł pomocy. Zwróć, panie, oczy na Szkocję, a wstaną żołnierze, w bój białogłowy pójdą, by położyć kres swej okrutnej niedoli. Malcolm. Niech będzie pociechą dla nich, że idziem z pomocą. Wspaniała Anglia użycza nam 10 000 ludzi z szlachetnym Siwardem, najdoświadczeńszym, najlepszym żołnierzem wśród chrześcijaństwa. Rosse. Obym to mógł równą wam odwzajemnić pociechą. Ja przecież mam tutaj słowa, które wyć powinny w pustce powietrznej, by ich żadne ucho nie pochwyciło. Magdów. A czego się tyczą? Sprawy powszechnej, czy też to bolesna dań, którą jedna li pierś spłacić musi? Rosse. Nie ma cnej duszy, która by w tym bolu nie miała swego udziału, lecz tobie, do Magdowa, część się należy największa. Magdów. Jeżeli mnie się należy, więc się nie ociągaj. Daj ją co prędzej. Rosse. Oby mym językiem nie pogardziły na zawsze twe uszy. Najcięższym bowiem obarcza je dźwiękiem, jaki gdykolwiek słyszały. Magdów. Zgaduję. Rosse. Zamek twój wzięty. Żona twa i dzieci pomordowane. Chcieć ci opisywać, w jaki się sposób stało, znaczyłoby dorzucać śmierć twą do ofiar tej krwawej bestii. Malcolm. O nieba litosne, człowieku, nie wciskaj, że tak kołpaka na czoło. Użycz twej trosce słów. Ból, co nie mówi, przepełnionemu szepcze wówczas sercu, każąc mu pęknąć. Magdów. I me dzieci także? Rosse. Żona i dzieci i służba i wszyscy, kogo mógł tylko napotkać. Magdów. A mnie tam wówczas nie było. I ma żona również. Tak powiedziałem. Malcolm. Pociesz się, lekarstwem niechaj ci będzie nasza zemsta wielka. Ona uśmierzy twą boleść śmiertelną. Magdów. On nie ma dzieci, me wszystkie maleństwa. Wszystkie powiadasz? Piekielny jastrzębiu, wszystkie kurczęta moje wraz z kokoszą, tak od jednego padły ciosu? Malcolm. Znieś to jak mąż. Magdów. Zaiste, ale czuć też muszę jak mąż. Nie mogę nie pamiętać o tym, że to najdroższe były skarby moje. Niebo patrzało na to i nie chciało dać im ochrony? Występny Magdufie, przez ciebie tak ich zabito.
o jaki złoczyńca ze mnie, nie dla ich przewinień, tylko dla moich spotkał mord ich duszę. Dajcie im nieba, odpoczynek. Malcolm, niechże będzie to brusem dla twojego miecza, niech ból twój w gniew się przemieni, nie kiełzaj swojego serca, tylko je rozjuszaj. Macduff, mógłbym niewiastą być z takimi oczy, pustym chełpiszem przy takim języku, ale wy, słodkie niebiosa, przetnijcie wszelką odwłokę, stawcie mnie naprzeciw tego szatana Szkocji oko w oko, na długość miecza dajcie go, a jeśli ujdzie, wy również przebaczcie mu nieba. Malcolm, to brzmi po męsku, idźmy już do króla, hufiec nasz gotów, nic nam nie zostaje prócz pożegnania. Macbeth już nam dojrzał, można nim potrząść, a może tam w górze już zabierają się do swych narzędzi. Miejcie otuchę. Tali noc bez końca, jeżeli nie ma po niej blasku słońca. Wychodzą. Akt piąty. Scena pierwsza. Dunzinan. Komnata w zamku. Wchodzą lekarz i dama dworu. Lekarz. Czuwaliśmy razem dwie noce, a o prawdzie twierdzenia pani przekonać się nie mogę. Kiedyż to chodziła po raz ostatni? Dama dworu. Wtedy, gdy król jegomość wyruszył w pole, widziałam, jak wstała z łóżka, suknię nocną zarzuciła na siebie, weszła do alkowy, wyjęła papier, złożyła go, napisała coś na nim, przeczytała, potem go zapieczętowała i powróciła do łóżka, a wszystko to czyniła w śnie jak najgłębszym. Lekarz. Wielkie to zaburzenie w naturze. Zażywać dobrodziejstwa snu, a równocześnie wykonywać funkcję człowieka czuwającego. W tym sennym niepokoju, pominąwszy jej chodzenie i resztę sennych objawów, czy słyszała pani w jakiejkolwiek porze, iżby coś mówiła? Dama dworu. Rzeczy, panie, których ja nie powtórzę po niej. Lekarz. Możesz to pani wobec mnie, a nawet jest to wskazane. Dama dworu. Ani wobec pana, ani wobec nikogo innego, ponieważ nie mam świadka, który by moje słowa potwierdził. Popatrzże, waszmość, nadchodzi. Wchodzi Lady Macbeth z świecą w ręku. To zwykły jej sposób i na me życie całkiem jest uśpiona. Uważaj na nią, stój, cicho. Lekarz. A skądże wzięła tę świecę? Dama dworu. Zawsze stoi przy niej, światło ma zawsze przy sobie. Taki jej rozkaz. Lekarz. Niech pani patrzy, oczy ma otwarte. Dama dworu. Tak, lecz ich władza zawarta. Lekarz. Cóż ona teraz czyni? Proszę popatrzeć, jak sobie ręce obciera. Dama dworu. To zwyczajny jej ruch. Wydaje się jej, że w ten sposób myje sobie ręce. Widziałam, jak to robiła całe ćwierć godziny. Lady Macbeth. Jeszcze jest plama. Lekarz. Cicho, przemawia. Spiszę, co powie, aby tym pewniej dopomóc pamięci. Lady Macbeth. Precz ty, plamo przyklęta. Precz, mówię. Raz, dwa, czas działać. Piekło jest ciemne. Wstydź się, mężu, wstydź się. Jesteś żołnierzem, a tchórzysz. Czego się mamy lękać, choćby kto i wiedział, jeżeli naszej władzy nikt do odpowiedzialności pociągnąć nie zdoła, ale któż by to pomyślał, że taki starzec tyle krwi miał w sobie? Lekarz. Uważa to pani? Lady Macbeth. Ten Fife miał żonę. Gdzie ona teraz? Jak to? Nigdy te ręce obmyć się nie dadzą. Nie mówmy już o tem, mój mężu. Wszystko zepsujesz tym przestrachem. Lekarz. Idźże stąd, pani. Więcej wiesz, niż potrzeba. Dama dworu. Powiedziała, czego nie powinna była powiedzieć. To pewna. Niebo raczy wiedzieć, co wie ona. Lady Macbeth. Ciągle ten zapach krwi. Wszystkie wonności Arabii nie odejmą go tej małej ręce. Och, och, och. Lekarz. Co za westchnienie. Ciężko jej na sercu. Dama dworu. Nie chciałabym mieć takiego serca w łonie za cenę całego świata. Lekarz. Dobrze, dobrze, dobrze. Dama dworu. Proś Boga, panie, aby z tym było dobrze. Lekarz. Choroba ta leży poza moją umiejętnością, a przecież znałem ludzi, którzy przechadzali się we śnie, a bogobojnie umarli w swych łóżkach. Lady Macbeth. Umyjże ręce, wdziej suknię, nie wyglądaj tak blado. Mówię ci raz jeszcze, banko pogrzebany, nie powstanie z grobu. Lekarz, czy tak? Lady Macbeth, do łóżka, do łóżka. Ktoś puka do bramy. Chodź, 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 chodź. Podaj mi rękę. Co się stało, to się nie odstanie. Do łóżka, do łóżka, do łóżka. Wychodzi.
Lekarz. Idzie teraz do łóżka? Dama dworu. Tak, prosto. Lekarz. Złe naokoło chodzą szepty. Czyny sprzeczne z naturą płodzą zamącenia, również przeciwne naturze. Umysły dotknięte niemi zwierzają częstokroć poduszkom głuchym swoje tajemnice. Tu raczej ksiądz jest potrzebny niż lekarz. O Boże, Boże, przebacz, że nam wszystkim. Idź pani za nią, nie spuszczaj jej z oka, aby ją żadna nie spotkała krzywda. Teraz dobranoc. Tych wydarzeń siła zmieszała zmysły i wzrok mi zmąciła. Wiem, ale mówić się boję. Dama dworu. Dobranoc. Wychodzą. Scena druga. Okolica Dunzynanu. Wśród bicia w bębny i z sztandarami wchodzą Mentet, Katnes, Angus, Lennox i żołnierze. Mentet. Wojska angielskie zbliżają się ku nam, wiedzie je Malcolm i wuj jego Siward i dzielny Magdów. Zemsta ich rozpala, albowiem dobra ich sprawa mogłaby wzniecić chęć walki i krwawego buntu w najpokorniejszym biczowniku. Angus. Mamy spotkać się z nimi obok birnamskiego lasu, gdyż oni nadchodzą tamtędy. Katnes. A czy Don Albane jest z bratem, nie wiecie? Lennox. Mogę upewnić panie, że go nie ma. Mam wykaz wszystkiej szlachty. Syn Siwarda jest tam i inna młodzież gołowąsa, co ma dopiero teraz dać dowody swojej męskości. Mentet. Co porabia tyran? Katnes. Obwarowuje gród swój dunzynański. Niektórzy mówią, że oszalał, inni mniej nienawiści mający ku niemu zapalczywością zowią to rycerską. Jedno jest pewnym, i że pasem ładu nie umie spiąć już swych sił rozpętanych. Angus. Teraz on czuje, że mu się te wszystkie tajemne mordy do rąk jego lepią i że wzniecane co chwilą rokoszem szczą się na jego wiarołomstwie. Ludzie będący pod nim słuchają rozkazów tylko na rozkaz, a nie zaś z miłości. On teraz czuje, że ten płaszcz królewski wisi tak na nim jak kubrak olbrzyma na jakimś chłystku złodziejskim. Mentet. I któż by mógł mu przyganiać, że kruszą i wiją jego się zmysły dręczone, jeżeli wszystko, co w nim jest, potępia się właśnie za to, że jest w nim. Katnes. Zaprawdę, więc chodźmy, dań posłuszeństwa wypłacać li temu, komu się sprawa należy. Idźmy zejść się z lekarzem schorowanej ziemi, aby z nim razem dla jej oczyszczenia wylać ostatnią swą kroplę. Lennox. Lub tyle, ile potrzeba, żeby nią skropić kwiecie królewskie, a chwasty zatopić, ruszajmy teraz do Birnamu. Wychodzą przy odgłosie marszu. Scena trzecia. Dunzynan. Komnata w zamku. Wchodzi Macbeth i świta. Macbeth. Więcej mi wieści nie przynosić. Niech mnie opuszczą wszyscy. Póki las birnamski pod Dunzynanu zamek nie podstąpi, mogę się nie bać niczego. Cóż znaczy ten dzieciak Malcolm? Czyliż go niewiasta nie porodziła? Duchy, które znają wszelakie losy śmiertelnych, orzekły, nie lękajże się, Macbecie, że nigdy władzy nad tobą nie będzie miał człowiek zrodząc z niewiasty. A zatem fałszywi, idźcie, tanowie, połączcie się razem z niewieściuchami angielskimi. Owszem, serce i duch mój w mojej władzy nie mogą giąć się w zwątpieniu, przejmować się trwogą. Wchodzi sługa. Oby ci diabeł poczernił ty mleczny pysku łajdacki. Skąd ten wygląd gęsi? Sługa. 10 000... Macbeth. Gęsi, łotrze jeden? Sługa. Nie, wojska, panie. Macbeth. Wyszczyp sobie gębę, idź na czerwono posmaruj, urwiszu, liliowatą bladość twojej trwogi. Żołnierze, trutniu? Ta lica wybladłość doradcą trwogi. Cóż to za żołnierze? Mówże nareszcie, ty mordo. Sługa. Anglicy, jeżeli łaska. Macbeth. Ruszaj mi z tym pyskiem. Sługa wychodzi. Sejton. Me serce słabnie, gdy to widzę. Sejton, powiadam. Napad ten mnie skrzepi lub też powali na zawsze. Me życie wkracza już w jesień. Liść to żółkniejący. To, co podeszłym towarzyszy latom, cześć, posłuszeństwo, miłość, rząd przyjaciół, na to oglądać się nie mogę. Ciche, ale głębokie przekleństwo, cześć w gębie, tchnienie, którego serce by najchętniej wprost odmówiło, lecz nie śmie. Sejtonie! Wchodzi Sejton. Sejton, co wasza łaska rozkaże? Macbeth, co słychać? Sejton, co doniesiono, wszystko się potwierdza. Macbeth,
Zamierzam walczyć, aż mi nie odrąbią ciała od kości. Podajcie mi zbroję. Sejton. Dotychczas jeszcze niepotrzebna. Macbeth. W dzieję rozesłać więcej koni, okolicę przetrząsnąć wokół, powiesić każdego, kto grzeszy trwogą. Daj zbroję. Wchodzi lekarz. I jakże ma się, doktorze, twoja chora? Powiedz. Lekarz. Nie tyle chora, miłościwy panie, ile trapiona naporem widziadeł, odbierających jej spokój. Macbeth. Wykuruj waszmość ją z tego. Nie umiesz wyleczyć choroby ducha, wyplenić z pamięci zakorzenionej troski, niepokojów zmazać, wyrytych na tablicy mózgu i antydotem zapomnienia wyprzeć, z uciśnionego łona niebezpiecznych tłoków ugniatających jej serce? Lekarz. W tym względzie musi sam chory znaleźć sobie radę. Macbeth. Rzuć psom swe leki. Nie chcę o nich słyszeć. Dalej, nałożyć mi zbroję, buławę podać. Sejtonie, ślij ludzi. Doktorze, tanowie precz mnie odeszli. No spiesz się. Gdybyś, doktorze, mógł zbadać urynę mojego kraju, rozpoznać chorobę i odpowiednim wrócić przeczyszczeniem dawnemu zdrowie, ja bym ci przyklasnął, ażby mój poklask powtórzyły echa. Zróbże to, zróbże. Jakież rumbarbarum, senes czy inny purgatyw wydoła odczyścić kraj nasz z Anglików? Czyś o nich słyszał? Lekarz. I owszem, miłościwy królu, przygotowania twoje coś nam o tem mówią. Macbeth. Zanieście to za mną. Drwię sobie z śmierci i klęski, dopóki nie stanie ów las birnamski tu, przy Dunzynanie. Wszyscy wychodzą prócz lekarza. Lekarz. Jeśli się jakoś z tych murów wykradnę, już nie przyciągną tu mnie zyski żadne. Wychodzi. Scena czwarta. Okolica w pobliżu Dunzynanu. Widać las. Wśród bicia w bębny i z sztandarami wchodzą Malcolm, Siward stary, Siward młody, Macduff, Mentet, Katniss, Angus, Lennox, Rosse i wojsko. Malcolm. Mam, kuzynowie, nadzieję, że bliskie dni, gdy bezpieczne będą nasze izby. Mentet. Nie wątpić o tym. Siward. Co za las przed nami? Mentet. To las birnamski. Malcolm. Niech każdy z żołnierzy zetnie w nim gałąź i niesie przed sobą. W ten sposób można ukryć liczbę wojska i zmylić szpiegów w doniesieniach o nas. Żołnierze. Tak uczynimy. Siward. Nie ma innej wieści prócz tej, że tyran ciągle w Dunzynanie i że wytrzymać myśli oblężenie. Malcolm. Jedyna jego nadzieja, gdyż wszędzie, gdzie tylko jaka zdarzy się sposobność, wszyscy buntują się przeciwko niemu. Wielcy i mali i nikt mu nie służy, prócz przymusowych, którzy dlań żadnego nie mają serca. Macduff. Sprawiedliwe sądy zostawmy chwili, gdy się rzecz rozstrzygnie. Teraz wojskowe niech nas zajmą sprawy. Siward. Zbliża się pora, kiedy obrachunek ma nam pokazać, co nam się należy, a cośmy winni. Czcze rozumowanie budzili puste nadzieje. Jedynie z uderzeń miecza pewność skutku płynie. Ku temu wojnę prowadzim. Wychodzą w marszu. Scena piąta. Dunzynan. Na zamku. Wchodzą przy biciu w bębny i z sztandarami. Macbeth, Sejton i żołnierze. Macbeth. Zatknąć sztandary na murach zewnętrznych. Krzyczą wciąż, idą, a gród nasz potężny drwi z oblężenia. Niech tu sobie leżą, aż ich wytępią i głód, i choroba. Gdyby nie pomoc tych, którzy powinni być tutaj z nami, my byśmy się z nimi śmiało spotkali w twarz i do domu precz przepędzili. Poza sceną krzyk kobiet. Cóż to jest za wrzawa? Sejton. To krzyki niewiast, miłościwy panie. Wychodzi. Macbeth. Prawiem zapomniał, jak smakuje trwoga. Był czas, że zmysły moje snać drętwiały na głos puszczyka, a na baśnię straszliwą głos mój do góry się wznosił i sterczał, jakby w nim było jakieś życie. Dzisiaj przeładowałem się okropnościami. Mordercze myśli moje tak się zgrozą spoufaliły, że ta mną już wcale wstrząsnąć nie może. Sejton wraca. Dlaczego te wrzaski? Sejton. Królowa zmarła, miłościwy panie. Macbeth. Powinna była umrzeć nieco później. Czasu dość było na taką wiadomość. Ciągle to jutro i jutro i jutro. Od dnia do dnia się na małej przestrzeni wlecze i wlecze do najostatniejszej głoski naszego czasokresu. Zaś się to nasze wczoraj przyświecało głupcom w drodze do grobu. Zgaśnij krótkie światło.
Życie chodzącym jest cieniem, jest tylko biednym aktorem, który przez godzinę dmie się i puszy na scenie, a potem już go nie słychać. Opowieścią błazna, głośną, wrzaskliwą, lecz nic nie mówiącą. Wchodzi posłaniec. Przychodzisz zrobić użytek z języka? Załatw się prędko. Posłaniec. Miłościwy panie, muszę powiedzieć coś, co sam widziałem, lecz nie wiem, jak to uczynić. Macbeth. Mów, Aspan. Posłaniec. Stojąc na warcie, na wzgórzu, spojrzałem w stronę Birnamu i oto zda mi się, las się rozpoczął poruszać. Macbeth. Nędzniku, kłamco! Posłaniec. Niech, panie, gniew mnie twój dosięgnie. Jeśli tak nie jest, na jakie 3 mile można go widzieć, jak idzie? Powiadam, bur to chodzący. Macbeth. Jeśli fałsz donosisz, żyw będziesz wisiał na najbliższym drzewie, aż głód cię skręci, jeśli prawdę mówisz, wolno ci ze mną uczynić to samo. Cóż myśleć o tem? Zaczynam się trwożyć o tę dwuznaczność słów wiecznego wroga, co niby mówiąc prawdę przecież kłamał. Nie bój się, póki las Birnam nie przyjdzie do Dunzynanu. I oto las jakiś rusza w kierunku Dunzynanu. Dalej, do broni, dalej, do broni. Jeżeli tak się pokaże, jak ten opowiada, to nie uciekać stąd, ni też pozostać. Zaczyna męczyć mnie słońce i chciałbym, by się budowa świata w nic rozpadła. Dzwonić na alarm, szalejcie wichury. Z zbroją na plecach pójdę w grób ponury. Wychodzą. Scena 6. Równina pod zamkiem. Wchodzą wśród bicia w bębny i z sztandarami Malcolm, stary Siward, Macduff i żołnierze z gałęziami w ręku. Malcolm. Jesteśmy dosyć już blisko. Odrzućcie precz te zasłony liściaste. Ukażcie w swej się właściwej postaci. Ty, wuju, razem z kuzynem moim, a twym godnym synem, chów pierwszy powiedziesz. Natomiast szlachetny Macduff i my wykonamy wszystko, co dalej potrzeba, stosownie do naszych planów. Siward. A zatem żegnajcie. Skoro ujrzymy zastępy tyrana, pójdziemy do boju lub sprawa przegrana. Macduff. Niech krzyczą surmy, nie poskąpcie tchnienia głośnym heroldom śmierci i zniszczenia. Wychodzą. Scena 7. Inna część równiny. Alarm. Wchodzi Macbeth. Macbeth. Przywiązali mnie do słupa, nie mogę uciec, jak niedźwiedź muszę walczyć z sworą. Któż to jest taki niezrodząc niewiasty? Jego się tylko mam bać lub nikogo. Wchodzi młody Siward. Młody Siward, jak się nazywasz? Macbeth. Zadrżysz usłyszawszy. Młody Siward. Nie, choćbyś imię wymienił straszliwsze od wszystkich imion piekielnych. Macbeth. Me imię Macbeth. Młody Siward. Sam szatan nie mógł wyrzec nazwy niezawistniejszej dla mojego ucha. Macbeth. O nie, straszniejszej. Młody Siward. Kłamiesz, wstrętny zbóju. Tym udowodnię ci mieczem, że kłamiesz. Walczą. Młody Siward pada zabity. Macbeth. Zrodzony byłeś z niewiasty i widzisz, śmieje się z miecza, drwię sobie z puklerzy, gdy je z niewiasty człowiek zrodzony dzierży. Wychodzi. Alarm. Wchodzi Macduff. Macduff. Zgiełk był w tej stronie, pokaż się, tyranie. Jeżeli zginiesz, lecz nie z mojej ręki, duch mojej żony i duchy mych dzieci nie poprzestaną mnie ścigać. Nie mogę mierzyć w tę nędzną tłuszczę, która broń swą oddała w najem. Zginiesz ty, Macbecie, albo ten miecz mój z niestępionym ostrzem wróci do pochwy, nie spełniwszy tego. Tu chyba jesteś, ten głośny szczęk broni wskazuje, zda się, na kogoś z największych. Daj mi go spotkać, Fortuno. O więcej ja cię nie proszę. Wychodzi. Alarm. Wchodzą. Malcolm i stary Siward. Siward. Tędy, milordzie. Zamek sam się poddał. Po obu stronach walczy lud tyrana. Zacni tanowie mężnie poczynali. Dzień ten przeważnie nazwać można twoim. Niewiele jest już do roboty. Malcolm. Wrogów napotkaliśmy, co walczyli dla nas. Siward. Wejdźmy do zamku, miłościwy panie. Wychodzą. Alarm. Scena 8. Tamże. Wraca Macbeth. Macbeth. Po co rzymskiego grać mi rolę błazna i na tym własnym ginąć mieczu? Póki widzę przed sobą żywych, to im raczej moje się cięcia należą. Wchodzi Macduff. Macduff. Zwróć się, ty psie piekielny. Macbeth.
Ze wszystkich jam ludzi unikał ciebie najbardziej, lecz odejdź, serce me bowiem nadto obciążone krwią twych najbliższych. Magdów, nie mam słów, w mym mieczu głos mój. Ty łotrze, krwawszy, niż by można jakimś określić cię wyrazem, walczą. Macbeth, płony trud twój, z tą samą miałbyś łatwością ostrym swym mieczem przeciąć to powietrze nie do przecięcia, jak mnie tutaj zranić. Dlatego zwróć go przeciw słabszym czubom. Zaczarowane jest me życie, człowiek zrodząc z niewiasty, wziąć mi go nie zdoła. Macduff, zwątpij więc w czary i anioł, któremuś przez całe życie służył, niech ci powie, że Macduff został wypruty przed czasem z łona swej matki. Macbeth, przeklęty niech będzie język, co to mi powiedział, albowiem zniweczył we mnie lepszą część męskości i niechaj odtąd nie znajdują wiary kuglarskie moce, co nas dwuznacznymi uwodzą słowy, wlewając nam w uszy czcze przyrzeczenia, łamiące nadzieję. Ja z tobą walczyć nie będę. Macduff, a zatem poddaj się tchórzu, żyj na widowisko naszego czasu, abyśmy twój obraz niby jakiegoś rzadkiego potwora mogli na żerdzi zatknąć i podpisać. Tu do widzenia jest tyran. Macbeth, nie myślę ja się poddawać, ażeby całować ziemię pod stopą młodego Malcolma i być ścigany klątwami pospólstwa. Choć las birnamski podszedł pod Dunzynan, a ty zaprzeczasz, żeś zrodząc z niewiasty, spróbuję dotrwać do końca. Swe piersi osłonię tarczą rycerską. Macduffie, złóż się i niechaj potępiony będzie ten, który pierwszy zawoła. Stój, dosyć. Wychodzą walcząc. Odwrót, odgłos trąb. Wchodzą wśród bicia w bębny i z sztandarami. Malcolm, stary Siward, Rosse, Lennox, Angus, Mentet i żołnierze. Malcolm, oby wrócili zdrowo przyjaciele, których nam braknie. Siward, ktoś tam ubyć musi, jednakże sądząc po tych, wskazuje na wojsko, dzień tak wielki niedrogo został okupiony. Malcolm, nie ma dotąd Macduffa i twojego syna. Rosse, syn twój, milordzie, spłacił dług żołnierski, póty żył, póki nie wyszedł na męża i ledwie męstwem swem to udowodnił, nie ustępując na krok z pola walki, zmarł jak mężczyzna. Siward, więc umarł. Rosse, tak, zginął i uniesiony został z pola. Miarą jego wartości nie mierz swego bólu, gdyż wówczas byłby bez granic. Siward, czy z przodu otrzymał ranę? Rosse, tak, w czoło. Siward, a zatem niechajże będzie wojownikiem Boga, gdybym miał tylu synów, ile włosów, ja bym piękniejszej nie życzył im śmierci, bądźże to jego podzwonnem. Malcolm, o, większej godzin żałoby i tę mu ja sprawię. Siward, nie trzeba mu już nic więcej, toć przecie mówią, że odszedł chwalebnie, że spłacił dług swój rycerski, więc Bóg z nim. Tu oto ponowna zbliża się radość. Wraca Macduff z głową Macbetha na żerdzi. Macduff, cześć ci, o królu, boś nim jest. O, patrzaj, tu oto stoi głowa przeklętego przywłaściciela. Świat jest wolny. Widzę, żeś otoczony perłami królestwa i ci w swych sercach wtórzą powitania mojego słowom. Niech się też ich okrzyk połączy z moim. Cześć królowi Szkocji. Wszyscy. Cześć królu Szkocji. Cześć. Surmy. Malcolm. Nie myślę tracić długiego czasu, aby się rachować z poszczególnymi zasługi każdego i spłacać dług swój. Odtąd wy, tanowie, i wy, rycerze, będziecie hrabiami, które to miano pierwszym wam nadaje ojczysta Szkocja. Co zaś pozostanie uczynić jeszcze ponadto, co będzie, potrzeba z czasem zaszczepić na nowo, jak odwołanie wygnanych przyjaciół, którzy zdołali ujść sideł tyranii, jak za pozwanie okrutnych siepaczy zmarłego zbója i jego szatańskiej krwawej małżonki, która powiadają sama gwałtowną śmierć sobie zadała. Wszystko to spełnim dzięki Panu Nieba w właściwym czasie i miejscu jak trzeba. Teraz dziękując za trud wasz spełniony, na koronację prosimy do skony. Trąby, wszyscy wychodzą.